introducing people to Zoho. Those of you who do not know us, do not understand what we do, what our products are, this is where you're going to learn more. I like to start most of my presentations by asking this main question, like, how many of you actually have heard of Zoho before today? Maybe a show of hands. 1, 2. The rest, I'm guessing you all have never heard of us before. Right? So if you've never heard of us before, this is going to be the perfect time to actually learn more about Zoho. Okay, we'll be showing you a few of our products. We can't share all of our products, but we have a few of them available, and mostly our more popular ones that you can actually get to learn more about. So there'll be a few presentations throughout the morning that gives you a better idea of what our products can do and how they can probably help to solve some of the problems you have in your organization. So very quickly, this is our agenda for today. Like I said, we are behind by about 30 minutes today. So hopefully we can move through very quickly and give you all the information that you need. Now we'll obviously be starting off with a keynote from our VP and GM later, who will give you a more full overview of Zoho itself, what we do, where we started, and how we've grown as a company, including here in Thailand. Then we'll give you a sneak peek into our product portfolio, and then we'll also invite our partner AquaOrange onto stage, where they'll be speaking to one of their customers on stage itself to give you a perspective from an existing customer of ours. Right? Then we'll open up the floor for networking discussions, and then later on, everybody's favorite time, probably lunch. Anybody hungry now itself? No? Okay, good. Right, quick introduction to myself. My name is Vic. I lead the channels team for APAC. I do work very closely with partners in the region. AquaOrange is one of our partners here in Thailand who has been one of our strongest performers, and they have been helping us to grow the business here. So you will be hearing more from them, and their team is also available, right? So once again, welcome to Discover Zoho Bangkok 2024. Quick introduction, Zoho Corporation. I won't take too much into an introduction to ourselves. We are a company that has been around for more than 25 years. We compete with the biggest players out there in the market. Every single product that we have an alternative to Salesforce, Microsoft, Google, all of this. And you will learn more in the coming minute or hours. Right? This is our product portfolio. It's a little bit small for those of you who can't see it, but it's a slide that showcases how we have grown. So if you can see all the way in the front over here, we actually started in 2005. We started in 2005 with 2 products, which is Zoho CRM and Zoho Writer. Interesting story, we actually moved onto the cloud first with Zoho Writer. Everybody thinks that Google went first, but we were actually first before that. The only reason you probably didn't hear much about it is we believe a lot in not doing over-the-top marketing, and we believe in letting our credibility sell for itself. So from there, in 2005, we had CRM and Writer, and then over the years, this is how our products have actually evolved throughout every single business function that you can think of. Interesting story, Zoho only runs on Zoho. As a corporation ourselves, we have about 15,000 or close to 16,000 employees globally. We only use our products to run our business every single day. Right? That is on an enterprise level, but that's not to mean that our products can't apply to smaller companies. You can also use our products, whether you're in a 10-man employee company or a startup, we have products for you as well. Right? Apologies for this slide, it's a little bit small, but you'll learn more throughout. Some important information, but this is more towards the hotel itself. Knowing your fire exits and your restrooms, I guess you're probably already familiar with it. Alright, we'll be having lunch on the 2nd floor, right, today, so we won't be having it here. Please, during lunchtime, do go down to the 2nd floor and we'll have lunch served for you. We have charging points at the sides of the room if you need any. Wi-Fi password, I'll leave this here in case anybody hasn't logged on to Wi-Fi yet if you need any. Although I would prefer if no one use your phones during presentations. It's great. Right. We have parking stamps outside at the registration table. So for anyone who has driven today, please do go to our registration table outside. Today's agenda, like I showed this earlier, alright. And a quick introduction. So AquaOrange is our partner.
in Thailand, one of our partners, one of our more high performers here in the region. I actually onboarded them a few years ago, speaking to their founder Shahan. So to me, it's a personal achievement to see them grow this much over the years. And I won't go too much into this, although I would say that I'm very proud of what they have achieved. And without their help today, we probably wouldn't have been able to put this event together. I'd just like to invite Shahan on stage as well to share a few words with you. And also a small request, I think I would also like to have some other members of the AquaOrange team just come to the front as well, if that's okay. Don't be shy. Shahan, you want to? Yeah, AquaOrange team, don't be shy, come to the front. Right, thank you very much. Sawadeeครับผมชื่อชาฮันฟาเดนนะครับผมและเป็น founder และ Trishi Bush เป็น founder กับ CEO ของ Asia Pacific นะครับผม so ผมอยากจะ welcome ทุกคนและขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับผม once again thank you very much everybody for coming in thank you สวัสดีครับ now a quick introduction of our team ก็คือบริษัท AquaOrange เราเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2001 นะครับและเรามีทีมและทางคุณวินแนะนำเป็น strong partner ของประเทศไทย so I think ถ้าเราเป็น strong partner เราเป็น strong partner เพราะลูกค้าของเราที่เชื่อมั่นในองค์กรของเราครับผม and ใน journey ของเราก็คือเราเริ่มต้นจาก development ของ CRM ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2001 เราสร้าง CRM ของเราเอง and หลังประมาณสัก 16 ปีเรา realize ว่าเราไม่สามารถแข่งกับ Zoho ได้product ได้ซึ่งเราเป็น SI partner ของ Zoho และเรา introduce Zoho ในประเทศไทย now ก่อนที่ผมจะอธิบายเกี่ยวกับบริษัทผมอยากจะแนะนำทีมก็คือเรามีทีม pre-sale เรามีทีมที่ดูเก่งภาษา French Russian Burmese Indian Urdu ที่ handle PM project ในประเทศไทยหมดเลยครับผมเรามี PM ที่มีเชี่ยวชาญ minimum 15 ปีขึ้นไปเพื่อที่จะมา make sure ว่า project ของคุณ success okay so our success is your success but sometimes the implementation is not the success not because customer is not happy it's about how to make sure customer uses it and makes it works for themselves so we have BA team we have testing teamถ้าเกิดว่าลูกค้าไหนอยากจะสอบถามอะไรก็ได้ครับผม so we have our team over here thank you very much our team thank you for showing up over here ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ so เรื่อง thank you so เรื่องบริษัท AquaOrange นะครับผมก็คือตอนนี้เรามีพนักงานในประเทศไทย122 คนและทั่วโลกมากกว่า700 คนนะครับผม so we operateใน Southeast Asia ครับผม and เราเป็น SI partner ของ Zoho now ผมขออธิบายนิดหน่อยเกี่ยวกับ Zoho ก่อนที่เรามีทีมเชี่ยวชาญมาอธิบายอันนี้เป็น my experience และส่วนตัวของผมก็คือตอนเราย้ายมีหลายบริษัทเกือบทุกบริษัทจะถามผมว่าทำไมถึงคุณย้ายจากระบบ CRM ที่คุณสร้างมาเองและมา implement Zoho CRM ปี 2009 เราบริษัทเราเองเริ่มใช้ Zoho CRM และผมสามารถเห็นได้เลยว่าระบบสามารถ solve technical debt ของผมให้ชัดเจนก็คือ technical debt คืออะไรครับ so ผมให้คน scenario ขององค์กรของเราเองก็คือเรามีทีม sale เราเข้าไป on-site visit กับลูกค้าแต่เราไม่สามารถ track expense management ได้เราไม่สามารถ track HR report ได้ product ของ Zoho มีหลาย product มากๆเลยครับมีมากกว่า60 product ครับตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2024 เขามีมากกว่า60 product สิ่งที่เขา solve คือ seamless integration กับ seamless connection ใน ecosystem ของ Zoho ทั้งหมดครับ so let's say for example ทางลูกค้าคิดว่าวันนี้ผมใช้ Zoho CRM หรือผมใช้
ผมใช้ระบบบัญชีหรือผมใช้ payroll และปัญหาที่ผมมีคือผมอยากจะ integrate ระบบเด็กมากที่ผมเรียกว่า line integration ละกันนะครับผมที่เป็น pain point ของเกือบทุกองค์กรในประเทศไทยก็คือผมสามารถ manage live chat ของผมได้ไงครับทีมที่มาคุยออนไลน์กับลูกค้าผ่านไลน์Zoho integration มาเรียบร้อยซึ่งเราไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกของ ecosystem เพื่อที่จะมาหา product ใหม่มาแก้ไขปัญหานอกจากนั้นลูกค้าคิดว่าโอเคแล้วลูกค้าอยากได้ระบบอีเมล Zoho มี Zoho Workplace มีระบบอีเมลทั้งหมดครับทำงานเหมือนกันกับ Google Workspace หรือ Microsoft 365 okay? so วันนี้คุณจะได้เห็นintroduction ของ main product ผ่าน Zoho นะครับและอันสุดท้ายก็คือ once again I'm on the ground our team is on the ground please let them know what your pain point is ก็คือสิ่งที่เราอยากจะ solve ของคุณคือ your need not your want so we want to solve your need how can we help you optimize your business to streamline the automation so that's our focus right thank you very much once again ขอบคุณมากนะครับผม thank you Thanks, Sharon. So, without further ado, I think we'll move on to starting or kickstarting the day. As Sharon mentioned, we do have people on the ground today. We have a few Zoho staff members as well, myself, our VP and GM. We have a few two pre-sales engineers as well. So, if there are any questions, feel free to reach out to us. You can reach out to the AquaOrange team as well, and we'll be able to help you with any queries that you have. Right? So, before you leave for lunch, let's just gather together, take a group photo. Just a quick reminder, I know during lunchtime everybody is very hungry, you need to rush out of the room. But just stay back just for a few seconds to just take a group picture. We'd like to ensure we have everybody in the room during that time. Right? So I'm going to leave this here for a few seconds. Please do follow us on social media. We have social channels. We do have push a lot of our product updates here, including small snippets of what Zoho is doing. So please do scan this on the screen. There's Facebook, LinkedIn, and YouTube. Right, I'll leave this here for a few seconds. I see people scanning. All right, and that's it from me. So without further ado, I think I'd like to introduce the next person on stage who's probably going to be the most important person here today in giving you an idea of what Zoho is. So he is our VP and GM of APAC. His name is Mr. Chibu Matthew. So he is responsible for everything that we do in the APAC region, our events, our revenue, our product portfolio, how it grows. He is the main guy for us. So I'd like to welcome him on stage for the next session. Thank you, everybody. Thank you very much, Vic. And good morning, everyone. It's such a pleasure to see you all. And first of all, before I get started, sorry I cannot speak much of Thai like how Shahan and the others spoke. So my apologies for that. I'll try to speak as slow as possible so it's easy for you to also understand. Well, first of all, this special thanks to our partner for setting up this meeting for this event, and it's such a pleasure to see some of our marquee customers also present today here, and you're going to hear from them later in next few sessions. Well, I'm tasked to actually give you an overview about Zoho, right? So Vic did ask, how did you discover Zoho? Did you discover Zoho at this event or did you know before? But it's good to know that a lot of you haven't heard of us, so that means we'll try to make this event a place for you to understand what Zoho does, why Zoho does things the way we do, and a little bit more details about us as a company, our solutions, and you'll also learn a lot from our partner right here at this event. Well, first of all, as a company, as Rick mentioned, we are a company we started in 1996. Unlike the usual tech startups that you see, we are a privately held company. We haven't taken any funding. We have been profitable from day one, or almost from the first year.
And we have bootstrapped ourselves as a company over the last 25 plus years. And we have grown to over 15,000 employees globally. And over that time, we have built out applications that are needed for a business to transform themselves. As a matter of fact, a lot of our applications were built for our own needs to go global. Well, we are a company based out of India. We have offices in 13 to 15 countries globally. And from a customer perspective, right, so we have over 100 million users globally and over 800,000 or 0.8 million paying business organizations who actually use Zoho. Well, we are not the usual company that you see from a tech company perspective. Well, I would mention that we are also a private company, so our revenues are not normally public. But we did cross a very major milestone a few years ago. We crossed the $1 million in annual recurring revenue. Keep in mind that that is not valuations but actual revenue. Right? So, well, we have been growing as a company in ways that are typically not practiced by other companies. Why? Because we strongly believe that as a company we have some core values that we hold close to ourselves. Right? One is our culture as a company. Culture not just in terms of how we handle our people, but how we even execute as a company. Because we strongly believe decisions have to be taken keeping long-term perspective in mind. Well, when I say long-term, if you look at the tech industry, there's a lot of churn in technology itself. I'm not talking about churn in employees here, but I'm talking about how technology itself has evolved over time. Technology has always been there, but technology has kept changing. And unless a company is planning for the long term, they cannot survive huge amount of industry changes. And we strongly feel that we as a company has been able to overcome some of those. We have seen in our last 28 years, we have seen the dot-com bubble of 2000, the Y2K, if you still remember that. We had the telecom bubble in the US, we had the financial crisis, the Lehman Brothers financial crisis in the US, we had the Asian financial crisis. We have seen quite a few crises. But as an organization, we were able to kind of go through that and come out stronger. And that's because some of our decisions may not be seen sensible at times, but when you look at it from a long-term perspective, it gives us that strength as a company to be innovative on behalf of our customers. Well, as a company, we have been quite strong in that. We believed in having distributed teams way before even COVID actually, right? So that's what we call as transnational localism, wherein we strongly believe that we need to have employees or people operating in markets where we have customers in. And we have customers in 150 countries, but we don't have employees in 150 countries. But we do have a distributed team globally, over 26 offices. A lot of them actually, we accelerated that more during or after the COVID crisis, but we did have rural offices across different cities or towns, outside cities or towns. We were able to do a lot of things that were not normally done because we feel that that was actually important in terms of how we execute. And we would like to be in places where talent is. We don't want to really crowd out various cities or towns. Right? So that's right. And we expanded globally, and our regional headquarters is in Singapore. We have employees in different countries. We have offices in Indonesia now, in Malaysia. We are almost getting started with it. We have people in quite a lot of countries. Yeah, sorry about that. So we have employees in. Sorry, please.
Yeah, sorry about that. Yeah, so we have actually employees in APAC as a region itself. We have employees right here in Thailand, we have in Vietnam, Philippines, Malaysia, Korea, etc. We've been expanding in the region itself, and that shows our commitment actually to the region. We felt that it is important to stay close to customers, to get feedback from the team locally. We work with local business organizations. For example, here in Thailand, we work with the Digital Economy Promotion Agency, or DIPA. So we work with that organization to do educational events in Thailand so that more businesses know about how to transform themselves. We work closely with local communities in different countries in the region, in Vietnam, in Philippines, in Malaysia, etc. Well, we do a lot of that. We even work with universities so that we are actually able to support users to learn more about how transformation can be beneficial for organizations. Well, we have done quite a few activities that are local in nature in different countries, and that's actually helping us to communicate the value of what our products do and how products can be used for meeting the needs of a business. So we also do community meetups where we actually talk about our products, we share about how to use the products. We have technical engineers who actually come in and actually work with partners or directly with customers and help them to understand how our products work. Well, early this year we did have our user conference right here in Bangkok, and of course we do these user conferences across different countries, and we've been going through various countries in the region, and that shows that our ability to actually learn from our customers and actually go back and put that into our products. And for us, that's a very important aspect on how we are able to bring our products to the local audiences. Well, I talked about a little bit about how we have been executing, and underlying aspects of it, unlike what you see typically from businesses, we are quite committed on how we actually execute and do things when we go to market. You may not have heard too much about us, but we strongly believe in a lot of values, and that's actually important. As a company, for example, we are a highly privacy-focused company. Software as a service made sure that customers have to put their data into a software as a service or a SaaS provider and put all their data, and customers need to trust somebody with that data. So trust was an important aspect that we have identified, and right from the day one, we started our first software as a service or SaaS application way back in 2005. And we thought privacy was something which was very important for every single customer. And what we said is we will never have an advertisement dependent business model in our business, which means we have absolutely no reason to monetize your data. Customers' data is customers' data. There is no questions about it. So whenever we make any policies, when we integrate with third parties, we keep this fundamental principle in mind. Why? Because for the short term, maybe some benefits may be there for a business, but long term it doesn't help. And we strongly believe in looking at it from a long term perspective. Well, what that actually means is our marketing probably may not be so efficient. For example, our digital marketing may not have retargeting advertisements, which if you're a marketer, you know what that means. Like, we don't do that. But we are okay with that. We lose some efficiencies there. But for us, it is very important to make sure that our customers' data is treated with highest levels of privacy that we can implement. So we keep those kind of basics in. We have quite a few certifications, and whatever is needed. We even have ISO 27701 certification, because we were one of the first 50 companies globally to be actually certified for that. We went in right in the beginning. So we have a lot of hygiene factors when it comes to customer data, privacy, and security. And the best part is, we don't outsource our engine, as we say, right? So for example, we actually own the entire stack that is part of our software as a service. We own the hardware that goes in, the networking hardware, the data center. We run our own data centers. The equipment that goes into our data center is owned by us. Right? We choose all that. Why? Because we are able to then deliver a seamless experience for you as a customer.
or as a prospect here. Right? So we have various aspects as a tech company. Yeah, so we like to maintain our own data centers so that we don't leak customer data to third parties. We actually own the hardware and we are actually able to pass on those cost benefits to our customers. Well, we have been innovating, we have been doing quite a few products for quite some time. On the left extreme, you see 2005, 2006, 2007, the different years till 2024. And vertically, you see the products that have been released in that particular year. So that is a chart that you see, or the graphic that you see right over here. And you can see that we've been constantly innovating over time. And you can also see the growth in terms of our customers. The blue line there shows 100 million and which year we have reached that number. Right? We started off slowly, gradually, and how we have scaled up our user count globally. Well, we have been innovating and growing and have a suite of products that are beneficial for different roles or functions in an organization. Those working in sales and marketing, we have solutions for customer service, collaboration, for the new kind of workforce or hybrid workforce, business intelligence solutions, human resources, solutions for finance teams, and then custom solutions. I'll get into a detail of some of them, but before that, the beauty about Zoho as a system is it's a connected ecosystem of applications and they work together on day one. The best part is because we have actually built all those solutions ourselves. We haven't acquired any of those products. It's all built in-house, which means we are able to plan and release it at our own pace after we are happy using it ourselves. And we have that ability to integrate because the other products are also part of Zoho. That's the value we bring to the table. Well, if you are a part of the marketing team, well, we have applications that can help you to reach out to your customers. Right? So as marketers, you run email campaigns, right? So you need to attract customers to you, you need to keep them engaged. Well, you have Zoho campaigns. The product Zoho campaigns there for sending out email campaigns. Thailand is quite popular for its social media interactions, right? So for that, to keep track of your brand presence in social media, you have Zoho Social. And that can help you to manage your brand across multiple social media networks. Well, today, conversational marketing and keeping your customers engaged is a very important activity or a trend, right? And given that AI is so important, I'll get onto that topic later, but you need to also keep engaging with customers who come to your website. Well, for that we have Sales IQ that can also help you understand what customers do on your website and give that extra information to your sales team to know how to qualify a particular lead that has landed on your website. Well, we have Zoho Survey to do surveys for customer surveys. We have FadeSense to do A/B testing of your website. And we have Zoho Sites that can be your website builder. It can actually help you build a website, do A/B testing with FadeSense, run campaigns on Zoho Campaigns, keep track of social media on Zoho Social. Well, we have quite a few things for the marketing teams to reach out to customers. And even as you get popular, you also need to keep track of those leads that come to you, right? So for that, we have our flagship product called Zoho CRM. Zoho CRM is our customer relationship management solution. It's a platform product along with various other marketing tools that can help you to deliver the right customer experience to your customers. Well, we have Zoho Desk to keep track of customer support requests. It's an omni-channel customer service product. Well, you can have customers who come to you through websites, make a phone call, or they could be coming through a chat message or through social media or various other aspects. Well, you can keep track of all those aspects in Zoho Desk.
We have various other tools for the sales team to close deals. Well, to close a deal, if you need to sign that document, well, you have an e-signature for contracts with Zoho Sign. If you want to collect data from customers, you can convert all those PDF docs that you have or whatever other forms that you want to put on your website and create some workflows. You have Zoho Forms. You have various other tools that support and close that loop in terms of supporting customers or supporting employees with Zoho Assist and Zoho Lens. And commerce, where you can actually build out your own online store or your digital store that can complement your physical stores. Well, we have quite a few solutions that can help you to delight customers. Well, those were for your marketing and sales teams. But how can they communicate and collaborate with other employees in your organization? And how can they communicate and collaborate with other functions in your organization? Well, for that we have the Zoho's collaboration suite. Well, if you look at the new way of collaboration, right? So today employees would love to work in a hybrid model, right? So do you have the right tools that can facilitate that contextual continuity in terms of how they work, so that even if they're working from office or if they're working from home, can they collaborate and work effectively? Well, maintaining that context is very important. Let's say, for example, you're using email and you're also using a CRM to keep track of your customers. Well, can you see those emails from a particular customer and look up that detail inside the CRM right there in your email box? Do you have that kind of contextual power that you can ensure that your employees have? Are your employees empowered with that contextual information? Well, if you look at today's work, right, context is productivity. Every organization is seeing how to become more contextually aware, increase their productivity, increase the amount of think time that are there for employees, and reduce the amount of manual work that they do. So if you can bring that context into your business tools, that is actually a huge productivity booster for an organization. And with how we have built our business suite, a solution for all functions in the organization, we bring that kind of context in your most important communication tools. Well, we are able to bring all that convenience and continuity across even devices for you as a business, even as you use various Zoho solutions. Well, for that, we have Zoho Workplace, which is the suite for entire collaboration and communication, where you can actually create documents, you can collaborate around documents, you can chat with other employees, you could do a whiteboard session, screen sharing, audio, video, or you could have a social network for your organization itself, so that you are able to communicate value and your vision to all segments of your employees. And the most important thing today that businesses have to plan for long term is, am I allowing my employees to learn at work? Because today, unlike in the past, innovation doesn't get pushed from top down. Now, a lot of innovation is bubbling up from the bottom up. So unless your employees have that collaboration environment, they're not able to really bring that value and make your organization competitive in the market. So for that kind of empowerment, you need tools that can integrate contextually with your business tools. And that's exactly what we have done with our collaboration suite. It actually, you could start with individual apps, or you could use the Zoho Workplace suite or other tools that can make you more productive as an organization. Well, I talked about some important aspects in terms of how to collaborate, but then you have the standard things that are mandated, right? You need to make sure that you're keeping track of money that comes into your organization. You need to keep track of money going out, your payments. You need to keep track of inventory. You need to keep track of various tax and compliance needs. Well, for that, we have the Zoho Finance suite of applications that can help you with that back office activities. Well, for that, we have our accounting platform called Zoho Books,
to manage your accounting. We have invoicing, that's again, it's a free tool, you can use it for invoicing. We have tools for different kinds of payment models. For example, you want to just collect money from customers through a digital model. We have subscriptions, we have checkout. You want to keep track of expenses in your organization, we have Zoho Expense. Well, we have tools that can help you run the back-end operations and help your accounting and your finance teams to be productive by helping you automate a lot of these things. And the beauty about that, I'll share in a few slides later. Well, I talked about the finance team, and even as you are growing as an organization, you need to attract the right talent, you need to hire them, you should onboard them, make sure that you're engaging those new employees, and you should ensure that they are able to perform their work and they develop themselves before they leave the organization. Well, to keep track of that entire stage of an employee journey with your organization, we have the Zoho's HR apps to support you in that. We have Zoho Recruit to help you to hire the right candidates, and Zoho People for the rest of the processes, right from onboarding to engagement to various other activities. Well, we have that apps that all work together in the Zoho ecosystem. Well, now you have a lot of apps, you have a lot of interesting things happening, you have technology coming in, you have started your digital transformation journey, maybe you have a lot of apps, but all those apps can make sense only when you have that actionable information. Today, for that, you need the right BI tool. BI and AI go together, but more on that later, but you need a tool that can bring data from across various different ecosystems. Well, you may have some data on-prem from some legacy applications, some data in the cloud, some data in other third-party, some data in Zoho. Well, Zoho Analytics is that product that can actually bring data across these various ecosystems into one dashboard, into bringing it into one dashboard so that you can make the right actionable, you have the right actionable information. And most importantly, today, analytics is democratized. What I mean by that is, I talked about how innovation is not pushed top-down, right? So you need to make sure that various roles in your organization have the correct actionable information at their levels. And building these dashboards on Zoho Analytics helps you to provide those actionable information at different levels, at the supervisor level, at the executive level. Each level needs good insights because you are competing, humans are competing with AI or computers in general. But if you don't provide that information at every level, they may not be able to be as innovative or as effective as you want them to be. So bringing that insight for the team members at different levels is an important aspect even as you grow your team. Well, with analytics, you have that solution there. I talked about a lot of apps, right? But Zoho has 50 plus apps. But some business processes are unique, right? So sometimes our apps may not be solving what we already made, right? So for that, actually our customers have built a lot of applications on Zoho's low-code platform called Zoho Creator. As a matter of fact, users of Zoho Creator have created 6 million applications on Zoho Creator, right? You can create that long tail of applications on Zoho Creator. Well, the beauty about that is, well, you can create an application, whether mobile or web. So when I say it's a mobile app, well, you could do a few checks on the browser and say generate a app for Android or generate an app for iOS. Well, you have that flexibility to make sure that you have apps for tablets also or the web. Right? This is a very interesting tool. It's a quite powerful, flexible application that Zoho has that actually helps you to bring all those long tail of apps, especially when
countries and companies have to worry about how personally identifiable information is maintained and managed, well, you need to have that single application or that layer that can keep track of all the plumbing needed to secure and keep your PII information safe. But then don't reduce that creativity of your team to build those apps, right? So that's the platform Zoho created for you. You can build quite a few applications either for your own employees or external facing applications on Zoho Creator, which is our low-code platform. And the best part is Zoho Creator is based on what we call as Deluge, which is our language of Zoho. And most applications have that low-code capabilities built in, which means our products are not just standalone products, but it goes beyond being standalone products. Well, we offer a broad suite of apps. I talked quite a bit about our apps, right? So as a company, you could start off from just starting off with any of our individual apps. Well, you could sign up. You can use the web browser and sign up. You don't have to give any credit card information. You could start from any app. You could use the free editions of these apps. It doesn't expire. Or you could go for a paid version of any of the apps. Or you could start from the product suite. For example, we have Zoho CRM Plus, which is our customer experience suite to help you work across your sales, marketing, and customer support. Well, you could either get started with Zoho CRM or Zoho Desk independently, or you could get started with Zoho CRM Plus for customer experience, or Zoho People Plus for taking care of your HR aspects, or the Finance Plus for your accounting and your finance teams, right? Or for email and other collaboration, we have Zoho Workplace. Well, you could start with any of our suites or our apps, or even better, well, we have put all the apps of Zoho into one application. We call it Zoho One. That's our fastest growing product, and that's a product that it's like a buffet system for software, right? You can use every application, and you have the enterprise versions of every application in Zoho One. Well, as a company, you may think I can go for different vendor solutions for different things. Well, you can. There's nothing wrong with that. And we are quite strong in our integrations with third-party applications, including our competitor applications. So we are an open platform, open business application software ecosystem. But you've got to keep in mind that when you have a lot of vendors and you start integrating different solutions, well, this is something which you may end up with, right? So you want that integration between email and your CRM, or your CRM and your campaign solution, or if you want to integrate data from your finance teams, accounting solution to CRM to people, so that you're able to build that dashboard for your CIO or a CEO. Well, you have a lot of possibilities in terms of integrations, but that's not the way to go. Well, that's why we came out with Zoho One. Well, Zoho One has over 50 plus apps, and that's one of our fastest growing suite of fastest growing product. And the best part is, we thought we had this plan in mind right in the beginning. Whenever we started off with new products, it all uses the same technology platform. Well, way back in 2005 onwards, we have been sticking to that policy. And with that long-term vision, we are able to build all those apps on the same technology platform. And we are able to build that unification at every layer of the stack. And today when new technologies like AI come in, we are in a unique position where we have the data model for a business for different functions that are needed to run a business. And we are able to deliver value for an organization because we've already planned on how the whole unification has to be. And that's how we have been executing for quite a while. Well, to show you a few examples of what I mean by a value of a unified platform, well, we have a single login for all our apps. As a matter of fact, you could even log into your laptop with your Zoho One account. Well, we have entire unification in that space. Well, today customers use
up to 22 different applications on average from Zoho One, right? We don't expect them to use 55, but they are going to slowly evolve towards that direction. And the best part is, everybody in your organization does not have to use all the apps. Each team will figure out what works for them and they consume it. And making that buffet kind of system for solutions available to your organization, you empower your employees to be more creative. You make sure that every employee has that freedom to try within that data platform, data plane, where it's within your corporate data plane, and you bring that innovation at all times for your organization. Well, today approximately 22 apps are used on average by our Zoho One customers. Well, here are some interesting dashboards that can come because of having all those apps in one platform. Well, you can create that interesting sales dashboard. I gave a hint on what you can do. Well, you could create finance dashboards. Maybe your CEO will want to have a good visibility on what's the productivity numbers for your organization. So you need to mix that data from HR, number of employees, the amount of how much you're spending in marketing, how much is your revenue, profits, everything. Well, you could bring those dashboards seamlessly. Well, various interesting views that can help your organization to understand what's happening, especially giving you unified analytics that are actionable for your organization. Well, the strength about having a unified platform, search across your entire business data. For example, you have a specific customer who's on call right now. Can you go and check whether there has ever been a chat with that customer between employees in a group you are in, across your even your social media data, or across your emails, across your CRM, across your support, across any conversation across the whole Zoho platform? Well, that's the kind of unified search that is actually possible with Zoho Search inside Zoho One. Well, the best part is, search and a lot of things are only meaningful when you have relationships, right? For example, I search for something like, show me all documents shared by my team. The search engine should know who your team is. For example, you may not have access to the HR payroll information, but you may have access to other information, right? So your data should not just come out, which should not be shown as results. Business data should not be shown as results to the inappropriate roles. So we are able to bring that kind of flexibility and capability because of our ability to maintain those relationships and bring those relationships in your search results. When search and AI takes it to a different level, you can actually talk to Zoho's analytics solution with natural language. And one of the most important topics today, when I talk about digital transformation, is what's your journey towards the disrupting two alphabets today in the industry, AI. What's your relationship and how are you handling AI at Zoho? Well, in Zoho, we have been investing in AI for the last 10 years. Generative AI is something new. We have been working on AI for OCR, or we are doing trend analysis. We are using it in the backend for various activities. We use it for translation. Well, AI has been very much a part of how we execute our activities in terms of business applications, in terms of how we run operations, or how we maintain our security. But then how are we, or what are we doing with generative AI, right? So 2 years back we saw ChatGPT, or OpenAI's ChatGPT, which is one of the generative AI capabilities that were launched. What are we doing with that, right? So that's one important question I'd like to answer here. I talked about various applications. Well, I'll give an example here by quoting an example of a use case here. Let's say you're launching a new product. As a company, you're launching a new product. Well, the marketing team will need to create that pre-launch campaign, blog post. They will create a blog post. They will create a web page with a
they need to do some A/B testing to identify what is the right messaging. They may also collect all those leads, generate some traffic through various social media campaigns, and then sometimes getting that first customer is only the beginning of how things are going, right? So you may want to allow your sales, your technical pre-sales, and other members to talk, the project managers to talk to each other. Well, you have various processes involved even as you launch and continue maintaining that product. Well, if you look at Zoho as a platform, well, we have various products to do that, right? So what you see there in dark blue are the various product names. You have Zoho Writer to help you write that first blog post. You have Zoho Landing Page, a product to create landing pages for your marketing. Zoho Social to keep track of what's happening in your social network. Zoho CRM to keep track of leads. Zoho Click for the conversation between employees, right? So you have various tools out here. Well, when generative AI comes in, how or what have we done, right? What we have brought in is, we have brought in the capability of generative AI contextually in our application. So for example, if you're writing that blog post on Zoho's Writer, you want that first draft. Well, you can contextually give a few prompts and get that first draft written for you inside Zoho Writer. So at the background, what happens is, Zoho Writer, we utilize your corporation, your company specific device key of OpenAI ChatGPT and help you generate that. So if you keep these two functions separate, your employees may not actually be using it. So what we are doing is, we are bringing those capabilities right inside our various products contextually. Well, for landing pages or for social or for CRM or for that communication. Let's say you have a project which got kicked off after 6 months of communication between different employees. A new person joins your team. Well, can you summarize it and tell the gist of what happened in the last 6 months to the new employee? Well, in Zoho Click, we use generative AI to summarize the conversation and give it to the new person who joins that particular conversation group. That's what you can do. Well, we have brought in all these capabilities contextually inside our various products. And for example, for customer support, well, if you have already written a lot of K-based articles or knowledge-based articles, well, we are able to recommend the right solution based on the email that has come to the agent. We can automatically pick it up based using AI algorithms and recommend it as a quick answer for the support agent. Well, that's the kind of productivity we are able to bring to those who use our tools and services. And our philosophy in terms of AI is, we have first adopted publicly available generative AI solutions, but mid-term to long-term, we would also bring that kind of capabilities right inside Zoho so that we have more control over the privacy aspects of the data. Well, right now, we use your organization's secure key, which means we do not use it for training or sharing with any other customer. Well, that's how we do our generative AI story. Well, we have quite a few interesting things that we talked about. We have an interesting set of customers. Thanks to some of our customers who are going to be part of the panel today. We have a lot of interesting brands right here in APAC in Thailand too. We have even Jim Thompson. Thanks to the team here who is part of the discussions today. We have quite an interesting set of brands that trust us. And as a business, how can you get started? Well, Vic has already introduced the AquaOrange team. I'm not going to get into the details. Well, you can always reach out to the AquaOrange team or talk to us directly over here to get any feedback or any insights that you want to share with us. Well, as a company, I would like to summarize what I've said. We are a company with a different model on how we execute. We look at things from a long-term perspective, and that's important for us because that's what helps us to be do what is important and be creative on behalf of customers. Because from a technology perspective, we have to be future ready. Technology is churning a lot, and we have to stay relevant and innovate on behalf of our customers.
And we have the suite of products that are needed to deliver the right customer experience. Products that have breadth and depth. And also as an organization, we are able to work with our partners and help you as a business to transform by design. Well, thank you very much, and I hope you enjoy the rest of the session today. Thank you. Thank you, Jibu. So hopefully Jibu's presentation gave you an idea as to who Zoho is, and now you understand us better. Now our next session, we're going to have one of our more senior pre-sales engineers who will be deep diving into some of our products to give you a better idea of how they can be utilized. So I'd like to introduce on stage Pimlada. She's our pre-sales engineer for Thailand. She'll be taking over the next session. เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาฟังกันเป็นภาษาไทยกันบ้างดีกว่าก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นจากที่คุณจิบูได้พรีเซนต์ไปแล้วนะคะว่า Zoho Corporation ของเรามีแอปพลิเคชันหลากหลายมากมายมากกว่า50แอปพลิเคชันเลยทีเดียวแต่ว่าเซสชันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะในส่วนของ Industry Business ที่จะสามารถนำมาเอาตัวแอปพลิเคชัน50แอปของเราค่ะมาใช้อย่างไรได้บ้างแต่ต้องขออนุญาตบอกก่อนเลยนะคะว่าเราอาจจะไม่ได้นำเสนอทุก50แอปในวันนี้เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วค่ะในเวลาที่เรามีการใช้งาน day to day เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ทั้ง50แอปพลิเคชันนะคะแต่ก็จะเลือกใช้ในแอปพลิเคชันหลักๆที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้ค่ะโอเคแต่ก่อนอื่นเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริการโรงแรมนะคะเพราะว่าวันนี้เรามาอยู่กันที่โรงแรมใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องให้มันเข้าธีมกันนิดนึงซึ่งก่อนที่เราจะไปดูว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะคะที่สามารถที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาได้วันนี้ก็ได้สรุปกันมาแล้วค่ะว่าในส่วนของ challenge ความท้าทายนะคะของธุรกิจการให้บริการโรงแรมเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างซึ่งตอนนี้ค่ะก็จะมีทั้งหมดนะคะ6 challenge คือความท้าทาย1เลยนะคะก็เป็นเรื่องของ digital transformation เชื่อว่านะคะมันไม่ได้มีเพียงแค่ในธุรกิจบริการโรงแรมเท่านั้นที่เรามีความท้าทายนี้แต่รวมยังถึงธุรกิจอื่นๆในท้องตลาดของเราด้วยก็ในส่วนของความท้าทายตรงนี้ค่ะก็คือหลายๆธุรกิจก็เริ่มที่จะมองหาตัวแอปพลิเคชันทูต่างๆนะคะที่จะทำให้ธุรกิจนะคะมีความเป็นเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าด้วยความท้าทายตรงนี้ค่ะมันก็ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายไปก่อนเพื่อนำเทคโนโลยีตัวแอปพลิเคชันนะคะมาใช้แล้วก็ลงไปถึงค่าใช้จ่ายในเรื่องของการฝึกอบรมพนักงานนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการที่เราจะต้องนำทูที่เราใช้อยู่แล้วไปเชื่อมต่อกับทูใหม่เพื่อที่ให้เขาค่ะทำงานร่วมกันได้อันนี้ค่ะก็เป็นความท้าทายอันดับแรกนะคะที่หลายๆธุรกิจก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน2ค่ะถ้าเกิดเป็นธุรกิจโรงแรมใช่ไหมคะก็จะเกี่ยวข้องกับที่พักรวมไปถึงแขกที่เข้ามาพักที่โรงแรมของเราด้วยซึ่งตรงนี้ค่ะก็คืออาจจะเป็นปัญหาว่าถ้าเกิดเรามีที่โรงแรมที่เดียวค่ะอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดลองจินตนาการว่าเรามีหลากหลายนะคะมีหลายสาขาอย่างเช่นฮิลตันวันนี้ใช่ไหมคะก็ไม่ได้มีสาขาเดียวมีทั้งฮิลตันสุขุมวิทฮิลตันอโศกก็ไม่ได้อยู่ไกลกันไม่แน่ใจว่าวันนี้มีท่านใดไปผิดฮิลตันไหมคะไม่มีนะคะก็ถ้าเกิดมีก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่นะคะข้อดีก็คือตรงนั้นแต่ว่าตรงนี้ค่ะก็คือมันก็อาจจะเป็นปัญหาได้ถ้าเกิดว่าเรามีหลากหลายสาขานะคะแต่ว่าปัญหาตรงนั้นค่ะจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างเดี๋ยวเราจะมาชมกันในเซสชั่นถัดไปในช่วงถัดไปนะคะต่อมาค่ะปัญหาความท้าทายข้อที่3นะคะเป็นเรื่องของการจัดการความพึงพอใจของผู้เข้ามาพักนะคะหรือผู้ใช้บริการของเรานั่นเองนะคะจะทำอย่างไรให้เขารู้สึกพึงพอใจกับธุรกิจบริการของเรามากที่สุดแล้วก็นอกจากนี้นะคะแต่ละท่านที่เข้ามาใช้บริการของเราเนี่ยก็ย่อมมีความต้องการที่แตกต่างกันดังนั้นนะคะเราจะทำยังไงให้เกิดเป็นการบริการที่ตรงเฉพาะบุคคลกับเขาได้มากที่สุดนะคะโดยการใช้แอปพลิเคชันนั่นเองแล้วก็หลังจากนั้นค่ะถ้าเกิดว่ามีในส่วนของ customer ของเรานะคะก็จะย่อมตามมาด้วยในส่วนของ feedback ชื่อเสียงนะคะตอนนี้ก็คือชื่อเสียงออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าเราจะนำแอปพลิเคชันนะคะมาใช้ในการบริหารจัดการชื่อเสียงอย่างไรได้บ้างแล้วข้อสุดท้ายค่ะก็คืออันนี้หลายๆที่ก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะคะว่าแรงงานขาดแคลนแรงงานที่ได้ค่ะอาจจะแบบไม่ตรงตามความต้องการของเราหรือว่าขาดประสิทธิภาพในการทำงานแต่เราจะนำเทคโนโลยีนะคะมาใช้แก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรได้บ้างข้อแรกเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีเข้ามาใหม่นะคะ Digital Transformation เราจะสามารถนำโซโฮนะคะไปแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรนะคะ
ปัญหาหลักๆเลยก็คือต้นทุนค่าใช้จ่ายที่สูงในการที่นำเทคโนโลยีมาใช้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดวันนี้เราทำธุรกิจโรงแรมนะคะแล้วเราต้องการที่จะโฟกัสไปที่การสร้างประสบการณ์ของลูกค้าให้ดีที่สุดนะคะเราจะต้องมีแอปพลิเคชันใช้งานทางด้านใดบ้างนะคะหนึ่งเลยก็อาจจะเป็นในเรื่องของ customer support นะคะก็อาจจะมีแอปพลิเคชัน1ตัวนะคะหรือว่าแอปพลิเคชันที่จะต้องมีพวก AI การอินทิเกรตร่วมเข้ากับแอปพลิเคชันอื่นๆได้ด้วยก็รวมแล้วประมาณ6ตัวนะคะถัดมาค่ะเป็นในส่วนของ guest management นะคะหรือการจัดการบริหารผู้เข้าพักหรือแขกของเรานะคะว่าแขกของเราชื่ออะไรนะคะแล้วก็เข้าพักกี่วันจะเห็นได้ว่าในส่วนตรงนี้เราก็จำเป็นจะต้องมีอีก1แอปพลิเคชันนะคะในการเข้ามาช่วยเหลือจัดการตรงนั้นซึ่งอาจจะเป็นตัว CRM ของเราก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นตัวแอปพลิเคชันอื่นๆที่ช่วยในการบริหารจัดการพวกการดำเนินงานการส่งคำแจ้งเตือนให้เป็นอัตโนมัติซึ่งบางแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็รวมอยู่ให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องซื้อแยกกันซึ่งรวมๆแล้วค่ะก็อาจจะมีอีกสักประมาณ4แอปพลิเคชันในการจัดการในส่วนของตรงนี้นะคะถัดมาค่ะเรื่องระบบการจองอันนี้ค่ะโรงแรมเขาก็ต้องมีอีก1 system นะคะที่จะช่วยเราในการจัดการพวกการจอง booking ต่างๆนะคะรวมจากหลากหลายช่องทางเข้ามาได้หรือว่าจะเป็นในส่วนของ feedback นะคะ survey ก็จะต้องมีอีก1แอปพลิเคชัน loyalty management นะคะก็คือการจัดการพวกmembership ของลูกค้านะคะก็ยังต้องมีแอปพลิเคชันเพิ่มเติมอีกแล้วก็ analytics ค่ะเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลย report ก็ยังต้องจำเป็นที่จะต้องมี1แอปพลิเคชันจะเห็นได้ว่ารวมๆแล้วนะคะประมาณหน่วยงานละ4แอปพลิเคชันเราต้องใช้ประมาณทั้งหมดนะคะ24แอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะคะดูฟังแล้วอาจจะเยอะนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะลองเปรียบเทียบกับตัวเราเองก็ได้นะคะแม้ว่าเราจะเป็นส่วนบุคคลเนี่ยในแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือของเราไม่แน่ใจว่าวันนี้มีสักประมาณกี่แอปพลิเคชันซึ่งส่วนตัวของทีมแล้วค่ะมีใช้ประมาณ60แอปพลิเคชันแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วค่ะเมื่อสัก5 ปีที่แล้วเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยค่ะใช้แอปประมาณ30แอปพลิเคชันแค่ส่วนตัวก็30แอปแล้วทำไมธุรกิจจะไม่สามารถใช้เยอะขนาดนี้ได้นะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลขที่ make sense แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นกราฟนะคะเป็นตัวแผนผังที่โชว์ให้ดูนะคะว่าแม้แค่ธุรกิจในส่วนของการจัดการด้านมาร์เก็ตติ้งนะคะในท้องตลาดเนี่ยมันมีมากมายหลายแอปพลิเคชันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก CDP CRM Social Media การส่งอีเมลแคมเปญต่างๆคือเลือกใช้ได้นับไม่ถ้วนเลยนะคะจะเห็นได้ว่าถ้าเราจะต้องไปสืบเสาะหาทุกๆแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็อาจจะใช้ระยะเวลาแล้วก็แอปพลิเคชันที่เราเลือกมานะคะอาจจะไม่สามารถที่จะอินทิเกรตเข้ากับแอปพลิเคชันอื่นๆที่เรามีอยู่ด้วยก็เป็นได้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของอุปสรรคนะคะถ้าเกิดว่าเราเห็นใช่ไหมคะว่าในท้องตลาดมีแอปพลิเคชันต่างๆมากมายแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือก1แอปพลิเคชันมาใช้ในงานส่วนนี้นะคะก็จะเกิดปัญหาว่ามันมีให้เลือกเยอะเกินไปนะคะแล้วก็แต่ละแอปพลิเคชันนะคะเวลาที่เรานำเข้ามาก็ต้องมีการเทรนนิ่งบุคลากรของเราซึ่งอาจจะเกิดในส่วนของ learning curve นะคะที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเพราะแต่ละแอปพลิเคชันก็จะต้องมีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะถ้าเกิดว่าแอปพลิเคชันเนี่ยเขาไม่ได้สร้างซิสเต็มมาให้สามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันอื่นๆได้ค่ะมันก็จะไม่เชื่อมกันอันนี้ก็มี use case เหมือนกันนะคะมีลูกค้านะคะก็คือซื้อ CRM ไปใช้มีการเก็บข้อมูลลูกค้านะคะในแอปพลิเคชันรู้ว่าลูกค้าซื้ออะไรแต่สุดท้ายแล้วนะคะเขาไม่สามารถที่จะสร้างออกมาเป็นรีพอร์ตได้นั่นหมายความว่าแอปพลิเคชัน CRM ตัวนั้นของเขานะคะก็อาจที่จะไม่ได้ตอบโจทย์อย่างถึงที่สุดเพราะว่าเรามีข้อมูลแต่เราไม่สามารถนำข้อมูลไปใช้ต่อเนื่องได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างว่าทำไมนะคะถ้าเกิดว่าเราเลือกซื้อ2แอปเนี่ยแอปมันอาจจะไม่เชื่อมโยงกันก็เป็นได้แล้วก็ต่อมาค่ะไม่มีแอดมินกลางก็คือแอปพลิเคชันนะคะแยกกันแอดมินก็จะแยกกันนะคะเราก็จะทำงานแยกกันก็จะเป็นการเพิ่มคอสเข้าไปอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นคอสของแอปพลิเคชันแต่เรายังต้องมีการคอสในการบริหารจัดการนะคะคนที่มาเป็นแอดมินช่วยดูแลแอปพลิเคชันนั้นอีกด้วยนะคะอินเทอร์เฟซนะคะหน้าตาของแอปพลิเคชันก็แตกต่างกันอีกอย่างเช่นวันนี้เราใช้ตัว CRM เนี่ยค่ะเราก็ต้องคลิกซ้ายคลิกขวาใช่ไหมคะแต่ว่าอีกทีมนึงนะคะก็อาจจะเป็นทีมเดียวกันก็ได้ค่ะใช้อีกโปรแกรมหนึ่งนะคะในการที่บริหารจัดการพวกอีเมลมาร์เก็ตติ้งเขาก็จะต้องไปเรียนรู้อีกค่ะว่าในแอปพลิเคชันนั้นจะต้องใช้งานอย่างไรจะเห็นได้ว่ามันมีความสับสนวุ่นวายนะคะอยู่หลายส่วนเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าแอปพลิเคชันนะคะเขาแบบแยกกันนะคะความซับซ้อนก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะแทนที่เราจะได้ประหยัดต้นทุนสำหรับธุรกิจของเรานะคะอาจจะกลับกลายเป็นว่ามีคอสเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยอันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นค่ะ
วันนี้โซโฮของเรานะคะก็เลยมาช่วยทุกท่านแก้ปัญหาโดยการที่นำเสนอแอปพลิเคชันที่เป็นบันเดิลของเรานะคะซึ่งบันเดิลตัวนี้ค่ะก็คืออยู่บนคลาวด์นะคะก็คือเก็บข้อมูลอยู่บนคลาวด์ได้เลยซึ่งข้อดีของเขาก็คือทำให้เราค่ะสามารถที่จะเข้าถึงแอปพลิเคชันตรงนี้ค่ะจากที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะเพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ตนะคะก็คือเป็น accessible remotely นะคะอย่างเช่นวันนี้เราต้องการจะทำงาน work from home ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะก็คือสามารถที่จะเข้าถึงได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะด้วยความที่ database ของเราอยู่บน cloud เรายังสามารถที่จะ scale up นะคะธุรกิจของเราได้ด้วยการใช้โซโฮนะคะไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่เราจะเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะถ้าเกิดเราเติบโตขึ้นไปจะแก้ปัญหายังไงตรงนี้นะคะก็คือผู้ใช้งานไม่จำเป็นจะต้องกังวลเลยนะคะเพราะเราสามารถรองรับได้ธุรกิจขนาดเล็กจนถึงธุรกิจขนาดใหญ่นะคะอย่างที่เรามี use case ต่างๆมากมายเพราะว่าโซโฮของเรานะคะเป็น global business นะคะอย่างที่คุณจิบูได้พรีเซนต์ไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็อยู่ในธุรกิจนี้มามากกว่า28 ปีแล้วด้วยเช่นกันนะคะตั้งแต่ 1996 นะคะแล้วก็ในส่วนถัดมานะคะเป็นเรื่องของ cost efficient อันนี้ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตเป็นส่วนท้ายนะคะว่าราคาของเราเท่าไหร่นะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าของเราเนี่ยคุ้มค่ามากที่สุดเลยนะคะถ้าเกิดว่าได้เห็นราคาของเราแล้วก็การทำงานที่เป็นแบบ real time เพราะว่าทุกอย่างนะคะสามารถอัปเดตได้เลยอย่างเช่นเมื่อเรามีการกรอกข้อมูลเข้าไปในระบบนะคะตัวเลขก็ออกมาเป็นกราฟให้เราได้เลยแบบ real time นะคะซึ่งจะทันเวลาท่วงทีในการใช้งานของเราได้นะคะสามารถนำข้อมูลตรงนี้ไปตัดสินใจใช้งานในอนาคตได้อีกด้วยนะคะอันนี้ก็โซโฮของเราอันนี้ก็คือจะเป็นแผนผังคร่าวๆนะคะว่าโซโฮของเรานะคะก็คือธุรกิจของเราเริ่มตั้งแต่ปี 1996 แต่ว่าแอปพลิเคชันตัวแรกนะคะที่ออกมาเป็นคลาวด์ของเราก็คือจะเป็นตัว CRM ในปี 2005 นะคะเป็นตัวโปรดักต์ตัวแรกของเราคู่กับตัว Zoho Writer นะคะซึ่งก็เป็นโปรแกรมในการพิมพ์ข้อมูลการทำงานนะคะโซโฮของเราก็มีด้วยเช่นกันดังนั้นนะคะก็คือจะเห็นว่าแอปพลิเคชันหลากหลายถ้าใช้โซโฮของเราค่ะก็คือสามารถที่จะใช้งานได้อย่างครบถ้วนนะคะตั้งแต่หน้าบ้านจะไปถึงหลังบ้านได้เลยแล้วโซโฮของเรานะคะก็คือไม่ได้หยุดการพัฒนาเรามีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะตั้งแต่ปี 2005 จนถึงณปัจจุบันนะคะปี 2024 เราก็ยังมีการพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ๆขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์รองรับความต้องการทางธุรกิจได้ด้วยแล้วก็ณปัจจุบันนะคะเรามีแอปพลิเคชันมากถึง 50 แอปพลิเคชันโอเคอันนี้ก็คืออาจจะมีการเห็นไปแล้วนะคะก็คือแอปพลิเคชันของเรา 50 แอปเนี่ยก็คือลูกค้าสามารถที่จะเลือกซื้อได้นะคะอย่างเช่นวันนี้เราต้องการโซลูชันแค่ CRM เก็บข้อมูลลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกเป็นแอปเดียวได้เลยนะคะหรือจัดการโปรเจกต์ก็มี Zoho Project นะคะ Customer Support Ticket Management System ก็มี Zoho Desk นะคะ Expense หรือว่าต้องการเป็นอีเมลนะคะในการส่งหาลูกค้าของเราก็มี Zoho Mail นะคะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะเลือกใช้เป็นแอปพลิเคชันได้ซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือความหมายของ 50 แอปที่ทาง Zoho ของเรามีแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราทำงานกันเป็นทีมแล้วก็ทีมของเรานะคะไม่ได้ใช้แค่โซลูชันเดียวดังนั้นนะคะเราก็ยังมีในส่วนของการทำให้เป็นรวมชุดแอปพลิเคชันเข้ามาเป็นสวีทนะคะแล้วก็ยังแบ่งได้ตาม department อย่างเช่นอาจจะเป็นในส่วนของ Sales Marketing Department นะคะอาจจะเป็นในส่วนของ CRM Plus ที่เป็นชื่อสวีทของเรานะคะหรือว่าวันนี้เราต้องการที่จะทำงานเกี่ยวข้องกับเมลการจัดการไฟล์นะคะโปรแกรมการทำงานไรเตอร์ต่างๆแล้วก็จะมีในส่วนของสวีทที่เรียกว่า Workplace รองรับเช่นกันนะคะหรือเราบอกว่าเราต้องการที่จะดูในส่วนของ Accounting นะคะก็จะมีสวีทของ Finance หรือว่าอีก2ตัวของเราที่มีค่ะก็คือจะเป็นพวก Human Resource นะคะก็จะมีสวีทเกี่ยวข้องกับ People Plus เช่นเดียวกันแล้วก็จะเป็น Marketing Plus นะคะจะเห็นได้ว่าถ้าเราบอกว่าวันนี้นะคะเราต้องการที่จะเลือกการทำงานเป็นทีมก็สามารถจะเลือกซื้อเป็นแบบชุดรวมแอปพลิเคชันของเราก็ได้เช่นกันแต่ถ้าเราบอกว่าเราเห็นความสำคัญของการใช้งานและการทำงานทุกอย่างรวมกันเป็นคล้ายๆกับเป็นระบบปฏิบัติการเดียวกันนะคะอันนี้ค่ะก็คือจะแนะนำเลยว่าเราสามารถที่จะรวมแอปพลิเคชันต่างๆรวบรวมไว้ในแพลตฟอร์มเดียวกันได้นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Zoho One นะคะก็คือเราซื้อแค่แพลตฟอร์มชุดเดียวก็สามารถที่จะใช้ได้เลยประมาณ50แอปพลิเคชันอันนี้ค่ะก็คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่ในส่วนของทุก department นะคะหน้าบ้านไปถึงหลังบ้านก็คือสามารถที่จะเลือกใช้เป็นแอปพลิเคชันรวม Zoho One ของเราวันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะวันนี้เราอาจจะได้ยินคำว่า Zoho One กันบ่อยมากเลยนะคะก็คืออาจจะเป็นแอปพลิเคชันชุดแพลตฟอร์มรวมของเรานั่นเองแต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูกันต่อไปนะคะว่าแล้วใน Zoho One นะคะมีอะไรบ้างนะคะก็เห็นได้ว่าจะมีแอปต่างๆนะคะที่ครอบคลุมไปยัง department ต่างๆของเราได้เลยอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น
HR Sales Marketing นะคะ Customer Support Business ก็คือรวมอยู่แล้วใน Zoho One ของเรานะคะโอเคอันนั้นก็คือจะเห็นได้ว่าปัญหาแรกแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องของการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ซึ่งเราสามารถแก้ปัญหาได้โดยการที่มองหาแพลตฟอร์มนะคะที่รวบรวมแอปพลิเคชันต่างๆไว้ในที่เดียวกันซึ่งเราอาจจะได้ยินไปแล้วนะคะว่า Zoho One แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมกันค่ะว่า Zoho One เนี่ยมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขในส่วนของความท้าทายอันอื่นถัดไปนะคะข้อที่2ค่ะธุรกิจโรงแรมมีที่พักหลากหลายลูกค้าหลากหลายนะคะแล้วก็หลากหลายแห่งอย่างเช่นในส่วนของฮิลตันนะคะกลุ่มที่อาจจะมีหลากหลายโรงแรมหลากหลายสาขาเช่นกันแล้วเราจะสามารถใช้ Zoho One นะคะเข้ามาช่วยกันจัดการแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรได้บ้างนะคะอันนี้เลยค่ะก็จะขออนุญาตเดี๋ยวเรามาเกริ่นกันบ้างนะคะว่าในธุรกิจของโรงแรมมันจะต้องมีการจัดการบริหารเซอร์วิสอะไรบ้างนะคะก็คือ1เลยก็อาจจะเป็นโรงแรมนะคะห้องพักต่อมาค่ะก็จะมีห้องประชุมวันนี้เราก็มีการใช้บริการห้องประชุมนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการบริการของโรงแรมเช่นกันแล้วก็ถัดมาค่ะก็คืออาจจะเป็นพวกกิจกรรมเสริมต่างๆค่ะอาจจะเป็นสปาหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของกิจกรรมอื่นๆอันนี้ก็แล้วแต่โรงแรมเลยนะคะหรือว่าจะเป็นการให้บริการการเดินทางนะคะรถแท็กซี่รถชัตเทิลบัสหรือว่าจะเป็นอาหารนะคะก็คืออันนี้ค่ะก็คือจะเป็นหลักๆที่โรงแรมเขามีการให้บริการกับผู้เข้าพักนั่นเองแต่ว่าแล้วบริการเหล่านี้ค่ะเราสามารถจัดการภายในแอปพลิเคชัน Zoho One อย่างไรได้บ้างนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยก็อยากจะขอแนะนำค่ะเป็นตัว CRM ซึ่งถ้าเกิดว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะสนใจในเรื่องของแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะคะ CRM ก็คือ Customer Relationship Management ซึ่งหลักๆแล้วเราจะใช้ในการเก็บข้อมูลลูกค้าของเรานะคะแต่จะเห็นได้ว่านอกจากข้อมูลลูกค้าแล้วนะคะที่เราจะเก็บได้เรายังสามารถที่จะเก็บข้อมูลอื่นๆได้ด้วยเช่นไม่ว่าจะเป็นการจองนะคะข้อมูลการสั่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจองห้องประชุมนะคะหรือว่าการจองสปาหรือว่าจะเป็นในส่วนของการจองอาหารนะคะตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าของเราทั้งหมดนะคะโดยแล้วจริงๆแล้วเป้าหมายของเราคือควรที่จะเก็บไว้ในแพลตฟอร์มเดียวกันดังนั้นค่ะวันนี้ Zoho CRM ของเรานะคะมาด้วยฟังก์ชันฟีเจอร์ที่สามารถปรับแต่งได้นะคะเพื่อให้เหมาะสมกับธุรกิจในทุกขนาดแล้วก็รองรับการเก็บข้อมูลได้หลากหลายอย่างเช่นธุรกิจโรงแรมเป็นต้นนะคะก็คือสามารถที่จะนำ Zoho CRM ของเราเนี่ยไปปรับใช้ได้เลยอันนี้ค่ะหน้าแรกก็คือจะเป็นในลักษณะของการปรับแต่งนะคะว่ามันมีอะไรบ้างอย่างเช่นเราอาจจะมีการซื้อ CRM มาใช่ไหมคะแล้วเขาอาจจะมาให้มาเป็นแค่ฟิลชื่อที่อยู่อีเมลนะคะหรือว่าอาจจะมีไลน์ ID ของลูกค้านะคะให้มาแค่นี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่เพียงพอนะคะแล้วก็ธุรกิจมีความต้องการที่หลากหลายด้วยดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่า CRM สามารถที่จะปรับแต่งได้เองจะดีกว่าไหมแล้วก็คำตอบก็คือ Zoho CRM ของเรานะคะ User ก็สามารถปรับแต่งได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้โคดดิ้งเลยนะคะจะเห็นได้ว่าวันนี้ถ้าเราต้องการฟิลนะคะในส่วนของวันเดือนปีเกิดของลูกค้าเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเลือกหยิบฟิลเดทนะคะลากแล้วก็มาวางอยู่ในส่วนของหน้า layout ได้เลยนะคะไม่ต้องใช้โคดดิ้งสามารถที่จะทำการปรับแต่งเมื่อใดเวลาใดก็ได้นะคะที่เราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มฟิลเก็บข้อมูลลูกค้าของเรานั่นเองหรือถ้าเราบอกว่าขอเป็นการคำนวณนิดนึงได้ไหมวันเดือนปีเกิดของเขาอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอนะคะเราบอกว่าเราต้องการที่จะรู้ว่าแล้วลูกค้าของเราค่ะอายุเท่าไหร่ณวันนี้นะคะเราสามารถที่จะใช้ซิสเต็มนะคะช่วยเราคำนวณได้จากวันเกิดของลูกค้าจนถึงวันนี้นะคะเขาอายุเท่าไหร่อันนี้ค่ะก็คือสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ที่เรียกว่าฟังก์ชันของเราก็สามารถที่จะช่วยคำนวณขึ้นมาได้นะคะหรือ formula fill หรือเราบอกว่าขอแบบ advanced ไปกว่านี้ได้ไหมนะคะก็คือเราต้องการที่จะคำนวณค่า commission ของเซลล์ของเราหรือว่าคนที่รีเฟอร์ลูกค้ากับเราต้องการที่จะคำนวณนะคะว่าเขาเนี่ยค่ะได้คอมมิชชั่นจากเราเท่าไหร่ภายใน Zoho CRM ก็ยังสามารถปรับแต่งนะคะช่วยคำนวณไปจนถึงระดับที่ซับซ้อนได้อีกด้วยนะคะต้องขอพูดยาวนิดนึงเกี่ยวกับ Zoho CRM เพราะว่าเป็นแฟลกชิพโปรดักต์ของเรานะคะแล้วก็เป็นตัวที่เราต้องการที่จะนำมาเข้าสู่ในตลาดนะคะได้มากที่สุดแล้วก็ตัวนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเราสามารถที่จะเทียบกับคู่แข่งของเรานะคะเราค่อนข้างที่จะมีฟีเจอร์ที่หลากหลายสามารถทำงานรองรับการทำงานได้มากมายนะคะแล้วก็รองรับได้หลากหลายธุรกิจด้วยอันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะในการที่เรานำ Zoho CRM ของเราไปปรับแต่งให้สามารถที่จะใช้ในการจองนะคะอย่างเช่นช่วยการจองใช่ไหมคะปกติแล้ว CRM เราเก็บข้อมูลลูกค้าได้อันนั้นเบสิกทั่วไปแต่วันนี้ค่ะเราสามารถที่จะนำ Zoho CRM ของเรานะคะมาปรับแต่งแล้วก็ทำให้เอเจนต์นะคะหรือว่าผู้ใช้งาน CRM ของเราค่ะสามารถคลิกปุ่ม
นะคะแล้วก็จะมีพวกหน้าจอเด้งขึ้นมาให้เขาสามารถทำการจองห้องพักให้กับลูกค้าของเราได้เลยอันนี้ค่ะก็คือเป็นฟีเจอร์ที่สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ภายในโซเชียลเอ็มของเรานะคะหรือเราบอกว่าเราต้องการที่จะดูว่าแล้วลูกค้าจองเข้ามาแล้วนะคะห้องไหนว่างห้องไหนไม่ว่างตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงนะคะเช็คอินเช็คเอาท์เวลาไหนต้องการที่จะดูเป็นแบบปฏิทินนะคะภายในโซเชียลเอ็มของเราก็สามารถที่จะปรับแต่งให้โชว์หน้าจอแบบปฏิทินโดยรวมได้ด้วยเช่นกันนะคะอันนี้เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เราสามารถทำได้จากภายในโซเชียลเอ็มของเราตัวเดียวนี้แหละค่ะถัดมาค่ะอันนี้ก็คือเราบอกว่าอาจจะพูดสลับนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีการบริหารจัดการนะคะในส่วนของสาขาของเราที่หลากหลายใช่ไหมคะเราสามารถที่จะเพิ่มนะคะวิดเจ็ตเข้าไปได้เลยปรับแต่งได้นะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นสาขาอโศกสาขาสุขุมวิทนะคะหรือว่าสาขาที่พัทยาอันนี้ค่ะก็คือสามารถที่จะเลือกได้เลยแล้วก็สามารถฟิลเตอร์ได้อันนี้ค่ะเป็นการปรับแต่งโดยการใช้วิดเจ็ตนะคะก็สามารถทำได้เช่นกันต่อมาค่ะเดี๋ยวลองไปดูฟีเจอร์อื่นใช่ไหมคะมีเรื่องการขนส่งแล้วเราบอกว่าถ้าลูกค้าสนใจที่จะบุ๊กจองนะคะอย่างเช่นการเดินทางแท็กซี่จากโรงแรมไปที่สนามบินนะคะเราต้องไปใช้แอปพลิเคชันอื่นไหมไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าทุกอย่างสามารถที่จะรวมปรับแต่งเข้ามาในที่โซเชียลของเราได้อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างนะคะในการที่เราบอกว่าแล้วในส่วนของการทำความสะอาดแม่บ้านของเราล่ะสามารถใช้ CRM ได้ด้วยไหมก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะก็ปรับแต่งนะคะว่าวันนี้เขาจะต้องไปเข้าทำความสะอาดห้องไหนเวลาใดนะคะข้อมูลทุกอย่างนะคะสามารถที่จะอัปเดตได้แบบเรียลไทม์เลยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการบริการอื่นๆนะคะเป็นตัวอย่างอย่างเช่นอาจจะเป็นการด้านซักรีดนะคะการทำความสะอาดก็สามารถที่จะคัสตอมขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันเพื่อให้การทำงานระหว่างทีมง่ายยิ่งขึ้นจะเห็นได้ว่าในส่วนของการจัดการที่พักหลากหลายแห่งนะคะสามารถที่จะตอบโจทย์ได้โดยการใช้งานแอปพลิเคชันภายในโซโฮวันของเราที่เรียกว่าฟีเจอร์ CRM นั่นเองนะคะถัดมาค่ะมีลูกค้าของเราแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าลูกค้าของเราพึงพอใจในการใช้งานเซอร์วิสของเราหรือเปล่าดังนั้นนะคะก็คือเกิดเป็นปัญหาอีกความท้าทายที่เราจำเป็นจะต้องจัดการความพึงพอใจของลูกค้าของเรานะคะแล้วเราจะจัดการอย่างไรได้บ้างนะคะในส่วนตรงนี้ซึ่งหลักๆเลยค่ะก็คือกลับมาที่ CRM ของเรานะคะถ้าเกิดเรามีข้อมูลลูกค้านะคะรวบรวมไว้เป็น Customer 360 องศาเรารู้ข้อมูลของเขาทั้งหมดนะคะว่าเขาคือใครนะคะเขาใช้บริการอะไรกับเราบ้างนะคะบุ๊กกิ้งมากี่ครั้งแล้วส่วนใหญ่นะคะพักห้องอะไรนะคะเป็นแบบสแตนดาร์ดเป็นไทป์แบบไหนนะคะหรือว่าลูกค้ามีความชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าข้อมูลพวกนี้ทุกอย่างนะคะสามารถที่จะจัดเก็บได้ภายในโซเชียลเอ็มเมื่อเราเก็บไว้ข้อมูลใน Database ของเราแล้วนะคะเราสามารถที่จะรู้ได้เลยค่ะว่าลูกค้าคนนี้ค่ะเขามีความสนใจอะไรพอใจยังไงและจะทำให้เรานะคะสามารถที่จะให้บริการที่ตอบโจทย์ของลูกค้าของเราได้มากที่สุดแล้วก็จะนำไปสู่การพึงพอใจความประทับใจในธุรกิจและบริการของเราแล้วตรงนี้ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เขาค่ะก็คือจะเกี่ยวข้องกับในส่วนของการที่จะไปพูดคุยนะคะว่าการใช้บริการจากเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะมันก็จะกระทบไปในส่วนของความท้าทายอื่นๆอีกด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีซิสเต็มที่ดีนะคะเก็บข้อมูลลูกค้าได้อย่างครบถ้วนนะคะครอบคลุมตรงนี้ค่ะก็คือสามารถที่จะการันตีว่าเราจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาจุดแรกของลูกค้าได้ก่อนนะคะโอเคแล้วก็เพื่อการทำให้งานง่ายขึ้นนะคะภายในตัว CRM เนี่ยมันไม่ได้เพียงแค่เก็บข้อมูลแต่เรายังสามารถที่จะใช้ในส่วนของ process management นะคะในการที่ไกด์ทีมงานของเราว่าขั้นตอนต่อไปจะต้องทำอะไรบ้างได้อีกด้วยนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะใช้ฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่า blueprint อันนี้มันอาจจะลึกไปนิดนึงนะคะแต่ว่าต้องการให้เห็นภาพว่าถ้าสมมติว่าเรามีการทำงานสเต็ปที่1 2 3 4อย่างนี้ค่ะก็คือเราสามารถที่จะเขียนสเต็ปต่างๆของเราได้ภายในโซเชียลเอ็มแล้วสิ่งที่พนักงานของเราจำเป็นจะต้องทำนะคะเขาไม่จำเป็นที่จะต้องจำไว้เลยนะคะว่าขั้นตอนต่อไปคืออะไรบ้างสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือเขาเพียงแค่ทำการกดปุ่มภายใน CRM ของเราได้เลยอย่างเช่นอันนี้ค่ะเป็นตัวอย่างว่ามีออเดอร์ในส่วนของอาหารเข้ามาใช่ไหมคะแล้วเป็นพนักงานในส่วนของห้องครัวแล้วเราบอกว่าออเดอร์ตรงนี้ค่ะพอดีเราอาจจะขออนุญาตไม่ accept ได้ไหมขอ cancel ไปก่อนได้ไหมเพราะ ingredient เราไม่พอดังนั้นนะคะก็คือสามารถที่จะทำการกดปุ่มได้เลย
แล้วตัวบุ๊กบิ้งของเรานะคะเขาก็จะไปทำงานตามสเต็ปให้เราแบบอัตโนมัตินะคะซึ่งสเต็ปหลังบ้านเหล่านี้ค่ะแน่นอนว่าพนักงานครัวของเรานะคะไม่จำเป็นจะต้องรับทราบเพราะสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องรู้นะคะก็คือการกดปุ่มหน้างานตรงนี้นี่เองนะคะแล้วหลังบ้านเนี่ยเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เขาจะช่วยเราจัดการดำเนินงานทั้งหมดนะคะหรือถ้าเราบอกว่าเรา accept order ได้ไหมได้เหมือนกันนะคะก็คือสามารถกดปุ่มได้เลยหรือเราบอกว่าขอเป็น partial accept ได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะที่เหลือคือ process ตัว blueprint นะคะก็จะช่วยเราทำงานทั้งหมดนะคะถามว่าแล้วเขาจะช่วยทำงานอย่างไรได้บ้างนะคะอย่างเช่นถ้ามีการ accept order เขาก็จะคำนวณค่ะว่าค่าใช้จ่ายเท่าไรนะคะแล้วก็ลงไปถึงเนี่ยอาจจะมีการส่งใบ invoice ไปที่ลูกค้าแบบอัตโนมัติได้เลยหรือเราบอกว่าขอให้ลูกค้าเนี่ยชำระเงินแบบออนไลน์จากใบ invoice นั้นแบบออนไลน์ได้เลยไหมก็สามารถทำได้นะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกอย่างตรงนี้ค่ะสามารถดำเนินการได้โดยการใช้ system โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบแมนนวลนะคะตรงนี้ก็คือสามารถทำทุกอย่างได้ภายในโซเชียลเอ็มของเราอันนี้ก็คือหลังจากที่เรามีข้อมูลแล้วนะคะถามว่าแล้วเอาข้อมูลมาทำอะไรได้อีกบ้างก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลต่างๆนะคะที่เราเก็บรวบรวมไปในโซเชียลเอ็มก็ยังสามารถที่จะเอามาสร้างกราฟนะคะเพื่อดูการทำงานได้อีกด้วยนะคะอย่างเช่นวันนี้นะคะแต่ละโรงแรมนะคะแต่ละแห่งมีผู้เข้าพักทั้งหมดกี่คนเราก็สามารถที่จะดูผ่านกราฟได้เลยนะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องดูข้อมูลโอเควันนี้อาจจะขออนุญาตเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาของเราค่อนข้างจำกัดแต่ว่าจะเห็นได้ว่าโซโฮของเราค่ะมีแอปพลิเคชันหลากหลายเดี๋ยวพิมขออนุญาตไปเร็วๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่จบที่โซโฮวันของเรามีประมาณ50แอปแต่ว่าวันนี้เลือกเฉพาะแอปเด่นๆมาให้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวสรุปตรงนี้นะคะก็คือเราสามารถเอาข้อมูลจาก CRM มาสร้างเป็นกราฟได้เลยไม่ว่าจะเป็นกราฟแท่งกราฟวงๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นกราฟ target นะคะว่าวันนี้รายได้ของเราถึง target หรือยังก็มีรองรับนะคะแต่ถ้าสนใจดูเพิ่มเติมก็คือสามารถติดต่อทาง AquaOrange Team ได้เลยนะคะดูเดโมต่างๆนะคะเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการ requirement ของเรามากที่สุดหรือเราบอกว่าข้อมูลเนี่ยมันแยกแพลตฟอร์มกันเอามารวมกันได้ไหมแล้วก็มีแอปพลิเคชันนะคะที่ช่วยรวมข้อมูลเป็นตัว BI tool ของเราที่เรียกว่า Analytics นะคะก็คือสามารถที่จะเอารวบรวมข้อมูลจากหลากหลายช่องทางมารวมเป็นในหน้าแดชบอร์ดเดียวกันได้เลยแล้วก็มีความอินเทอร์แอคทีฟด้วยค่ะอย่างเช่นวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะดูข้อมูลว่าเซอร์วิสนะคะตรงไหนที่แบบว่ามันท็อปได้ที่สุดนะคะแล้วมีอะไรบ้างสามารถคลิกไปที่กราฟนะคะแล้วดูข้อมูลที่อยู่ภายใต้กราฟได้เลยนะคะอันนี้ก็คือสามารถที่จะเป็นฟีเจอร์ที่เขาอินเทอร์แอคทีฟได้นะคะโอเคอันนี้ความท้าทายนะคะเป็นเรื่องของความเฉพาะบุคคลเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นในส่วนของที่เราทำให้ดูนะคะว่าตัวสบู่ของเราเนี่ยสามารถนำไปทำเป็น customer portal ได้ด้วยนะคะลูกค้าสามารถทำการล็อกอินโดยใช้ password ของเขาได้เองเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาสามารถจัดการจองของเขาได้เองนะคะอย่างเช่นวันนี้เขาบอกว่าต้องการที่จะจองอาหารเพิ่มเติมนะคะหรือว่าต้องการที่จะซื้อเซอร์วิสเพิ่มเติมโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องโทรมาที่ customer support ของเรานะคะหรือว่าเป็น call center เขาสามารถทำได้เองจากเว็บไซต์อันนี้ค่ะก็คือสามารถสร้าง portal นะคะ customer portal จากภายในโซโฮของเราได้ด้วยเช่นกันหรือเราบอกว่าต้องการจัดการเป็นแบบ loyalty management นะคะ membership reward นะคะมีเทียร์ของลูกค้าได้ลูกค้าใช้เยอะนะคะก็จะอัปเกรดเทียร์อัตโนมัติอันนี้ก็คือสามารถจัดการได้โดยการใช้ CRM บวกกับ customer portal ของเราเพื่อทำให้ลูกค้านะคะรู้ว่า status สถานะของเขาตอนนี้ค่ะเป็นลูกค้าระดับใดของเรานะคะอันนี้ก็คือสามารถใช้งาน2แอปพลิเคชันร่วมกันได้เลยต่อมาค่ะถ้าเราบอกว่าแล้วถ้าเป็นการบริการออนไลน์ค่ะสามารถทำอะไรได้บ้างอันนี้เราจะมีตัวหนึ่งที่เราเรียกเขาว่า CLIQ แต่ว่าหลักๆแล้วค่ะเขาก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยนะคะในการแทร็กว่าวันนี้มีใครเข้ามาที่ออนไลน์หน้าเว็บไซต์ของเราบ้างและที่สำคัญเลยก็คือเขาลูกค้าของเรานะคะ visitor สามารถที่จะพูดคุยกับเอเจนต์ของเราได้เลยผ่านวิดเจ็ตนะคะเราอาจจะแบบมีการเข้าไปวิสิตเว็บไซต์ต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็มีการอาจจะเป็นปุ่มเล็กๆค่ะอยู่ทางด้านขวาล่างแล้วเรากดปุ่มไปค่ะจะมีแบบบอทเข้ามาคุยกับเราอันนี้ค่ะก็คือสามารถที่จะสร้างตั้งค่าได้แบบง่ายๆโดยการใช้ Social IQ ที่อยู่ภายในโซโฮวันของเราได้นะคะโดยไม่ต้องใช้โคดดิ้งเลยค่ะถ้าเกิดมีความกังวลว่าต้องโค้ดหรือเปล่าไม่จำเป็นนะคะแล้วก็การจัดการของเขาง่ายมากเลยโดยการที่ลากแล้วก็วางเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอหน้านั้นในเพลงจะพูดให้ดูอีกครั้งนึงนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างค่ะว่าหน้าจอของวิดเจ็ตมันจะเป็นประมาณไหนที่อยู่ในเว็บไซต์ของเรานะคะหรือเราบอกว่าวันนี้เราไม่ได้มีเว็บไซต์ของเราเองก็สามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ใหม่ได้นะคะจากโซโฮไซต์ภายใต้โซโฮวันเช่นกันเป็นแบบเว็บไซต์แฟนเพจซึ่งเราสามารถที่จะมีเว็บไซต์ของเราได้เองแบบง่ายๆภายใน5 นาทีได้เลยนะคะโอเค
อันนี้จะเป็นเรื่องของ Sales IQ แล้วถ้าเราบอกว่าถ้าเป็นพวกการ support ลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าซื้อไปแล้วค่ะมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะคะ Ticketing System Zoho ของเราก็มีเช่นกันนะคะซึ่งตัวนี้เราจะเรียกเขาว่า Zoho Desk ซึ่งเราสามารถที่จะให้ลูกค้านะคะส่ง feedback inquiry นะคะเข้ามาหาทีม customer support ของเราได้เลยแต่ลูกค้าทุกวันนี้ค่ะเขาไม่ได้ส่งอีเมลไม่ได้โทรเข้ามาเพียงแค่1 หรือ 2 channel แต่เขาใช้ Line เขาใช้ Facebook นะคะใช้ Instagram ซึ่ง Zoho Desk ของเราค่ะสามารถที่จะรองรับ channel เหล่านี้ได้เลยนะคะเป็นแบบ omni channel ก็คือสามารถที่จะใช้ในการ support งานสนับสนุนลูกค้าได้อย่างครบถ้วนนะคะทุก channel นั่นเองนะคะอันนี้เดี๋ยวจะเปิดไปเร็วๆนะคะให้ดูนิดนึงว่าเราก็คือรองรับในส่วนของ Line ด้วยเช่นกันนะคะถ้าวันนี้เราต้องการที่จะเชื่อมต่อ Line ก็คือสามารถที่จะใช้ Zoho Desk ได้เลยซึ่งหลักการทำงานของเขาก็คือเพียงแค่เรามี Line OA ของเรานะคะก็คือ Line Business นะคะเชื่อมต่อกับ Zoho Desk เวลาที่ลูกค้านะคะเสร็จเราเข้ามามันก็จะเข้ามาเด้งเป็นทิกเก็ตให้กับเรานะคะแล้วก็เปิดทิกเก็ตมีสเตตัสว่าแก้ไขปัญหาลูกค้าแล้วหรือยังแล้วก็ระหว่างนี้ค่ะเราสามารถที่จะตอบกับลูกค้าจากภายใน Zoho Desk แพลตฟอร์มได้เลยนะคะแล้วก็จะส่งไปที่ไลน์ของลูกค้าโดยตรงและข้อดีของเขานะคะด้วยความที่เขาเป็น Omni Channel นะคะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเขาจะมาจากช่องทางใดนะคะเขาก็จะรวบรวมไว้ที่หน้าจอแพลตฟอร์มเดียวกันตรงนี้เองนะคะตัวอย่าง WhatsApp ก็จะคล้ายๆกับ Line นะคะจะเป็นวิดเจ็ตนะคะโอเคแล้วก็อันนี้ใกล้จะจบแล้วนะคะแต่ว่าอยากจะเกิดอีกนิดนึงนะคะในส่วนของ Department แล้วเมื่อกี้ค่ะเราดูไปเป็นเรื่องของ Sales Marketing นะคะงานหน้าบ้านแล้วงานหลังบ้านสามารถใช้งาน Zoho One ได้ไหมก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็ยังเป็นในส่วนของตัวอย่างโปรแกรม Recruit ถ้าเกิดว่าเรามาจากในส่วนของทรัพยากรบุคคลนะคะทีม Human Resource ก็คือสามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้ได้นะคะอย่างเช่นวันนี้เราต้องการพนักงานใหม่1 คนเรามี job description เราสามารถที่จะเขียน job description ลงไปในโปรแกรม Zoho Recruit ได้เลยแล้วถามว่าแล้วเราจะไปโพสต์ job description ของเราที่ไหนอันนี้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเราสามารถเข้าไปที่ setting แล้วก็เลือกที่จะโพสต์ไปที่ job board ต่างๆของเราได้อย่างในประเทศไทยก็จะมีพวก job TV อะค่ะก็คือรองรับเช่นกันหรือเราบอกว่าขอโพสต์ไปที่ Facebook โดยตรงได้เลยไหมก็สามารถทำได้นะคะโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเปิดหลากหลายแอปพลิเคชันทุกอย่างค่ะสามารถทำได้เพียงแค่การกดปุ่มภายใน Zoho Recruit ของเราได้เลยนะคะแล้วก็อันนี้เราบอกว่าถ้าเกิดว่ามีผู้เข้าสมัครนะคะส่งเรซูเม่เข้ามาแล้วนะคะแล้วเราต้องการจะเก็บข้อมูลเรซูเม่ไว้เป็นเรคคอร์ดภายในระบบแล้วก็เพียงแค่วางเรซูเม่นะคะอัปโหลดไปในระบบแล้วก็ระบบจะช่วยเราสแกนข้อมูลของผู้สมัครให้เราแบบอัตโนมัติเลยแล้วก็มีรองรับภาษาไทยได้ด้วยเช่นกันนะคะโดยที่ Human Resource Team ของเรานะคะ HR ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพิมพ์ข้อมูลแบบแมนนวลนะคะทุกอย่างสามารถรวบรวมได้นะคะภายในแอปพลิเคชันเดียวกันแบบรวดเร็วนะคะแบบอัตโนมัติด้วยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์อื่นๆนะคะที่เรามีรองรับในตัว Zoho Recruit อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็น HR เขาก็จะมีไฟล์ไลน์ใช่ไหมคะว่าเรารับมาแล้วทั้งหมดกี่คนผ่านกี่คน offer letter ไปกี่คนซึ่งตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะติดตาม status ได้นะคะโดยการใช้งานตัวไฟล์ไลน์ภายใน Zoho Recruit นั่นเองที่เกี่ยวข้องกับ HR การบริหารทรัพยากรบุคคลของเราการจ้างงานของเรานั่นเองนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของโปรไฟล์ของผู้สมัครถามว่าแล้วทำไมมันคล้ายกับ CRM จังเลยมันคล้ายกันนะคะแต่ว่าการใช้งานเนี่ยต่างกัน CRM ก็คือสำหรับลูกค้าของเราแต่ว่า Recruit นะคะเป็นโปรไฟล์สำหรับผู้สมัครงานของเรานั่นเองแล้วเราบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานของเราแล้วค่ะเราต้องใช้โปรแกรมอะไรค่ะอันนั้นจะเป็น Zoho People ของเราค่ะก็คือก่อนที่จะเป็นพนักงานเราจะใช้ Zoho Recruit นะคะแต่หลังจากที่เป็นพนักงานของเราแล้วเราจะใช้ Zoho People ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะมีฟีเจอร์อื่นๆนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นฟีเจอร์ onboarding เป็น portal เลยค่ะที่เราสามารถที่จะส่งไปให้พนักงานของเราค่ะเปิดอ่านได้ว่าวันแรกที่เขาเข้ามาทำงานเขาจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องจัดเซสชั่นออนไลน์นะคะเราสามารถที่จะให้เขาค่ะเข้าไปดูขั้นตอนการทำงานเป็นเช็คลิสต์ต่างๆด้วยตัวของเขาเองอย่างเช่นขั้นตอนแรกนะคะทีมของเขาคือใครข้อมูลอะไรบ้างเอกสารอะไรบ้างที่เขาจะต้องสับมิทก็คือสามารถที่จะดำเนินการได้ภายใต้ตัว onboarding portal ที่อยู่ใน Zoho People ของเราได้เลยนะคะแล้วอื่นๆภายใน Zoho People ทำอะไรได้บ้างนะคะเราบอกว่าพนักงานจะต้องมีการเช็คอิน 8 โมงเช้านะคะเช็คเอาท์ 5 โมงเย็นหรือว่า 9 โมงเช้า 6 โมงเย็นตรงนี้ค่ะก็คือสามารถที่จะ track attendance ของเขาได้ด้วยโดยการเช็คอินเช็คเอาท์นะคะซึ่ง Zoho People ของเรารองรับทั้ง web application แล้วก็ mobile application
iOS Android รองรับหมดเลยนะคะแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยทุกอย่างเนี่ยค่ะ include ไว้หมดแล้วนะคะภายใต้แพ็กเกจ Bundle Zoho One ของเราบอกว่าแล้วถ้าเกิดเป็นการแบบมาทำงานผ่านการสแกนใบหน้าได้ไหมนะคะรองรับการเชื่อมต่อกับพวก biometric integration ด้วยนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็น tool ในการที่แบบสแกนหน้าแล้วก็เช็คอินอันนี้ค่ะก็คือเชื่อมต่อเพิ่มเติมได้กับโซนมีเพื่อนของเรานะคะหรือเราบอกว่าธุรกิจของเราเพิ่งเริ่มนะคะเรายังไม่มีตัว tool ตรงนั้นเลยเราจะมีแอปพลิเคชันอื่นๆอีกไหมที่ช่วยเราตรงนี้ได้เราก็จะมีฟีเจอร์เสริมค่ะเป็น Zoho People Kiosk คือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากมือถือนะคะแล้วพนักงานสามารถที่จะเช็คอินด้วยตัวของเขาเองผ่านมือถือได้เลยอันนี้เป็นฟีเจอร์เสริมนะคะจะเห็นได้ว่า Zoho ของเราค่ะมีหลากหลายแอปพลิเคชันหลากหลายฟีเจอร์มากเลยนะคะแล้วก็ของเรานะคะไม่หยุดพัฒนาเราพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะซื้อใช้งานแอปพลิเคชันของเราไปไม่จำเป็นจะต้องกังวลเลยค่ะว่าเราจะอัปเดตหรือเปล่านะคะเพราะทุกครั้งที่มีการอัปเดตค่ะแล้วก็ลูกค้าเก่าของเรานะคะหรือว่าลูกค้าเดิมลูกค้าปัจจุบันก็ยังได้สิทธิ์ในการอัปเดตได้ด้วยเช่นกันนะคะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในส่วนของฟีเจอร์ใหม่ๆที่เราพัฒนาขึ้นมานะคะหรือว่าจะเป็นการทำงานเช็คอินนะคะแบบจากรีโมทออฟฟิศนะคะหรือว่าจากออฟฟิศอันนี้ก็คือสามารถที่จะเลือก2ระบบได้ด้วยเช่นกันนะคะเป็นแบบไฮบริดทำให้เรารู้ว่าใครวันนี้ค่ะรีโมทแบบเข้ามานะคะ work from home หรือว่า work from office อันนี้ก็สามารถที่จะแยกได้ด้วยนะคะแล้วก็อันนี้โมบายแอปเดี๋ยวผ่านไปเร็วๆนะคะเพราะว่าเวลาหมดแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าพี่เพื่อนของเรานะคะก็ค่อนข้างครอบคลุมแล้วเราบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของ accounting มีรองรับไหมนะคะก็มีรองรับเช่นกันนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างในส่วนหนึ่งของ accounting part ของเรานะคะจะเป็น expense อย่างเช่นวันนี้ค่ะเราจัดการค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะมีเดินทางมาประชุมอย่างเงี้ยค่ะแล้วใบเสร็จเราจะเอาไปเบิกยังไงได้บ้างนะคะสามารถที่จะใช้ตัว Zoho Expense ของเราได้เลยเพียงแค่สแกน receipt นะคะแล้วระบบค่ะก็คือจะอ่าน receipt ให้กับเราผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วก็สร้างมาเป็นคล้ายๆกับ Expense นะคะที่เราสามารถคลิกแล้วก็นำไปขอเบิกจากทีมงานจาก Manager ได้รับการ approve นะคะจากภายในระบบแอปพลิเคชัน Zoho Expense ตรงนี้ได้เลยนะคะก็มีรองรับเช่นกันถ้าเกิดว่าสนใจในส่วน Expense นะคะมีโปรโมชั่นหมายถึงว่ามีโบรชัวร์นะคะวันนี้ก็คือติดมาด้วยสามารถที่จะขอเพิ่มเติมจากเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะโอเคแล้วก็นี่จะเป็นตัวอย่าง Expense ของเราวันนี้ค่ะก็คือจะเห็นได้ว่าเราพูดกันหลากหลายแอปพลิเคชันนะคะเดี๋ยวพิมขอสรุปนะคะว่าแอปพลิเคชันที่เราพูดถึงในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะก็คือ1เลยเราพูดถึงเกี่ยวกับแอปพลิเคชันในส่วนของเซลล์แล้วก็มาร์เก็ตติ้งนะคะเซลล์ตรงนั้นเนี่ยค่ะเราก็พูดถึงโปรแกรมที่เรียกว่า CRMจัดการข้อมูลลูกค้านะคะข้อมูลการทำงานของเซลล์สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้นะคะต่อมาค่ะมาร์เก็ตติ้งของเรานะคะในเรื่องของการจัดการลูกค้าออนไลน์บอทต่างๆนะคะที่คอยตอบคำถามลูกค้าแทนเราเป็นเอเจนต์24 ชั่วโมงก็คือสามารถที่จะใช้ตัว Social IQ ได้เลยนะคะนี่เป็นแอปพลิเคชันที่2ที่เราพูดถึงต่อมาค่ะถ้าเกิดเราพูดถึง Customer Support นะคะ Ticketing System เราก็ได้พูดกันไปแล้วนะคะเราใช้ตัว Zoho DS นะคะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้เลยหรือเราบอกว่าแล้วในส่วนของ HR Human Resource นะคะทรัพยากรบุคคลเราใช้แอปพลิเคชันอะไรวันนี้เราพูดถึง2แอปพลิเคชันค่ะก็คือ Recruit นะคะแล้วก็ Zoho People แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ accounting เราก็คือพูดถึงในส่วนของ expense จะเห็นได้ว่าตอนนี้ค่ะเราได้ครอบคลุมไปแล้วนะคะ5 department ของในส่วนของธุรกิจของเราซึ่ง Zoho เนี่ยค่ะสามารถรองรับได้ทั้งหมดเลยแต่ก็ถ้าเกิดว่า department ต่างๆเราเนี่ยค่ะมีข้อมูลที่เราอยากที่จะเอามารวมกันไว้ในแดชบอร์ดเดียวกันนะคะก็คือมีตัวหนึ่งก็จะเป็น Zoho Analytics ที่ช่วยในการรวบรวมข้อมูลเอาไว้ในกราฟในแดชบอร์ดเดียวกันได้อันนี้ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันทั้งหมดที่เราพูดถึงนะคะจะเห็นได้ว่าเพียงแค่ 7-8 แอปพลิเคชันเองแต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงๆนะคะอาจจะมีมากกว่านั้นแล้วก็ Zoho One นะคะมีรองรับถึง50 แอปพลิเคชันก็คือสามารถที่จะเปิดใช้งานได้เลยแล้วเราบอกว่าถ้าเกิดวันนี้ค่ะแอปพลิเคชัน50 แอปยังไม่ได้ตอบโจทย์เราเลยจะทำยังไงได้บ้างนะคะก็คืออย่างที่เห็นไปแล้วในเซสชันแรกเราก็จะมีโซลูชันเพิ่มเติมที่เราสามารถ build custom ขึ้นมาเองได้โดยการใช้โปรแกรมที่เรียกว่า Zoho Creator ซึ่งเป็น low code no code platform ถามว่าเรามี50 แอปแล้วทำไมเราถึงต้องมีแอปพลิเคชันตรงนี้อีกเพราะบางครั้งนะคะระบบโปรเซสที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกธุรกิจเพราะว่าเขามีโปรเซสขั้นตอนการทำงานของเขาเองดังนั้นนะคะก็เลยยังความจำเป็นที่จะต้องสร้างแอปขึ้นมานะคะซึ่งรองรับได้ทั้งแบบเว็บแอปแล้วก็โมบายแอปพลิเคชันก็ถ้าเกิดว่าเรามองหาโซลูชันตรงนี้อยู่นะคะก็คือสามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนของ Zoho Creator ของเราได้
แล้วก็ Zoho Creator ค่ะก็คืออยู่ภายใน Zoho One ของเราเช่นกันนะคะซึ่งทุกอย่างนะคะรวบรวมไปให้หมดแล้วนะคะเป็นบันเดิลโอเคนี่เป็นตัวอย่างแบบตัว Creator ที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัว POS หรือ Customer Portal นะคะสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้เลยโอเคค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเราภายในโซของเรายังสามารถที่จะอินทิเกรตนะคะเชื่อมต่อเข้าหากันได้ด้วยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะก็คือสามารถที่จะคลิกอินทิเกรตแล้วก็เชื่อมได้เลยอย่างเช่นอาจจะเป็น CRM นะคะเชื่อมต่อเข้ากับ Zoho Desk เพื่อดูว่าลูกค้ามีส่งในส่วนของ Feedback Inquiry เข้ามามากน้อยแค่ไหนก็สามารถที่จะเชื่อมกันได้นะคะหรือเราบอกว่า CRM เชื่อมกับโปรเจกต์ได้ไหมสามารถทำได้นะคะจะเห็นได้ว่าแต่ละแอปอะค่ะเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นวันของเรานะคะขออนุญาตสรุปสั้นๆค่ะก็คือถ้าเราใช้ Zoho One เนี่ยก็คือเราจะได้ One Account นะคะก็คือ Account เดียวกัน One Price ก็คือจ่ายแค่ครั้งเดียวใช้งานได้50แอปเลย One Invoice ก็คือเราไม่จำเป็นต้องทำส่งไปแจ้งหนี้แยกนะคะก็คือทุกอย่างนี้รวมกันให้แล้ว One Support Team ก็คือถ้าเรามีปัญหาสามารถติดต่อ Support Team ที่เดียวได้เลยนะคะ One Account Manager นะคะก็ติดต่อเราได้แล้วก็ One Operating System ก็คือทุกอย่างนะคะรวบรวมอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญนะคะมี no อะไรบ้างนะคะก็คือเรายังไม่มีในส่วนของ multiple contract ก็คือเพราะว่าทุกอย่างค่ะรวบรวมไว้ใน bundle แพลตฟอร์มเดียวกันแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องกังวลว่า renewal cycle เนี่ยค่ะจะแยกกันเพราะว่าทุกอย่างก็คือรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะแล้วก็ไม่มีในส่วนของ pricing ค่ะก็ชัดเจนอยู่หน้าเว็บไซต์ของเราแล้วก็แอปพลิเคชันนะคะรวมเป็นแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มตัวเดียวกันนะคะก็คือไม่ได้แยกแอปเราไม่จำเป็นที่ต้องกังวลในส่วนตรงนั้นนะคะและนี่ค่ะก็คือตัว Zoho One ของเราถ้าเกิดว่าอยากที่จะดูเพิ่มเติมว่า Zoho One นะคะมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างวันนี้ค่ะก็จะมีตัวโบชัวสีเหลืองนะคะที่อาจจะอยู่ในทุกภาคของทุกท่านแล้วนะคะสามารถจะดูได้เลยอย่างเช่นวันนี้เราบอกว่าเราต้องการที่จะส่งสัญญาไปลูกค้าเซ็นแบบออนไลน์ได้ไหมก็มี Zoho Sign นะคะสามารถลองเข้าไปดูได้แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องการโซลูชันนี้จริงๆแต่เราไม่รู้ว่าเราต้องการจะใช้แอปพลิเคชันอะไรแล้วก็หาไม่เจอใน Zoho One ของเราก็มีเยอะมากสามารถที่จะติดต่อทีม AquaOrange เข้ามาได้เลยนะคะทางทีมพร้อมที่จะซัพพอร์ตอยู่นะคะโอเคสุดท้ายแล้วค่ะแล้วถามว่า Zoho One ราคาเท่าไหร่นะคะอันนี้ค่ะปกติเราจะหน้าเว็บเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะเพราะของเราค่อนข้างที่จะ transparent มากๆก็คือถ้าเป็นในส่วนของ USD จะอยู่ที่37แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ค่ะเราลองconvert มาเป็นตัวไทยบาทนะคะก็อาจจะประมาณ 1,400 บาทต่อ1 license เท่านั้นเองในส่วนของ All Employee Pricing Plan แต่ถ้าเกิดวันนี้นะคะเราเซิร์ช37นะคะเข้ามาที่ Google จะเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะถูกกว่า 1,300 บาทต่อเดือนก็เป็นได้นะคะอันนี้ก็เห็นได้ว่าราคาของเขานะคะสำหรับ50แอปพลิเคชันเนี่ยไม่ได้สูงเลยจึงทำให้ Zoho One ของเราค่ะมีความเป็น cost effective แล้วก็สามารถที่จะแตกต่างจากคู่แข่งของเราได้ด้วยนะคะก็คือซื้อครั้งเดียวแล้วก็สามารถใช้งานได้ครบถ้วนครอบคลุมเลยแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนในการบริหารจัดการธุรกิจของเราอีกด้วยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะที่ให้โอกาสทาง Zoho นะคะได้มาแนะนำนะคะว่าทาง Zoho แอปพลิเคชันของเรามีอะไรบ้างแล้วหวังว่าตัวแอปพลิเคชันเหล่านี้นะคะจะเป็นประโยชน์ในการนำเข้าไปใช้ในธุรกิจของท่านนะคะเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำให้มีการเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะถ้าเกิดวันนี้มีคำถามเพิ่มเติมอย่างไรก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Zoho Team หรือว่าทาง AquaOrange Team นะคะก็สามารถที่จะปรึกษาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะโอเคต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้กับคุณวิกนะคะ Thank you, Bin. Please do give us a few minutes to just set up the stage for the next session. So we'll be having a customer story. We'll be having Shahan on stage, and we'll also be having one of our customers on stage from Jim Thompson. She's the Digital Transformation Director. So they'll be sharing their experience, and with Shahan leading the conversation. Just give us a few minutes to set up the stage. Thank you.
Shahan, can I have you on stage? And can I have Miss Titina on stage as well, please? Yeah, we don't want that loud noise on the microphone. All right, over to you, Shahan. Thank you. All right. First of all, thank you very much once again. I hope everyone has gone through and understood what Zoho can do. So first of all, thank you very much, Kun Titina. I call you Kun Good all the time, so thank you very much for coming. Thank you for inviting me. So today, I want to first introduce a little bit more about Kun Good. She is working with Jim Thompson. And we're working with Kun Good for over 2 years already. Yes, it's already 2 years. Almost 2 years already. And so Kun Good invited us to Jim Thompson to understand her strategy in terms of digital transformation. So she's corporate strategist and digital transformation director as well. So thank you very much to share your insight today. We'll be running through questions and anyone can feel free to ask if you have anything. So today's our topic towards is how did Jim Thompson look into digital transformation, especially in retail industry? Okay, if we talk back to about the retail industry, it's all about customer experience, how we understand what they need, how we understand the things that we can offer them, including the customer service after regarding to the after sales. So that is the things that we're looking for from the Zoho CRM as well. So once we go through with the system, I found that we don't have customer information at all. But after we roll out the CRM system, we found a lot of a lot of inside customer information, including what they need. And regarding to that thing, we can improve our customer experience. And also we can improve our personalization offer to our customer. And as some of you might not know, we also have home furnishing showroom as well. And also we have hospitality like a restaurant. How can we combine all of those things into the CRM and offer the best benefit to our customer across each BU? So this is the key thing that we need to implement the retail technology to understand the customer and offer the benefit across the BU. Right, thank you. And something very interesting that you mentioned about data. So I understand that probably when you started your transformation journey, the major challenge that you did mention that your data was all over the place. So as Jim Thompson, what were the challenges how did you collaborate all that data and how did Zoho CRM facilitate that for you? Yeah, same as every company, I think we have a lot of data in many platforms, especially in Excel and in Microsoft Word, I think. And in order to have this thing in place, we need one system to integrate all the data. Let's say when the customer register at our retail store, what is it? Is it the paper? Wow, and after that, how can we understand that who are they? Because most of our customers, they are tourists, to be frankly, they are tourists. And after they went back to our country, how can we reach out back to them? No way. So with the data into the single platform like the Zoho CRM, we can use and manipulate the data and use the marketing platform to reach out to our customer, and it increase our opportunity to sell across the world via the omnichannel. We are the e-commerce platform, so that is the important thing that we do. Right. So with a lot of challenges that you face with the data, with a lot of implementation that you brought in, how did Zoho and how did AquaOrange help you achieve your vision, your direction, and so to say, to collect and manage your data effectively? Yeah, back to the AquaOrange first.
Thank you very much for your support as always. And when we talk directly to you, it starts from me register on the Zoho project first because I would like to know that what is the benefit from having the Zoho to manage the project. And after that, when I talk directly to you, you mentioned a lot about this system, about the data, about why we need every single thing into the single platform. You help us gather all the data and also offer the support in terms of Zoho form and also Zoho creator that you mentioned before, and also every single thing to unify the customer point of view. And after we have all those things, we also tailor additional platform which is called Zoho Desk that I just implemented together with you. In the near future, I think next year we are going to roll out the customer service to help us to understand the behavior of the customer and offer benefit to our customer as well. I see. And how have loyalty program helped Jim Thompson enhance customer experience? I mean, and understanding with the data that you have on Zoho CRM, can you enlighten us? How does that work for you? Okay, I think every brand now needs loyalty program because when the customer purchase something, we need to engage them more and more. And before we have the Zoho system, I cannot even told my boss, our group CEO, Group Frank, that how many our customer purchase more than 300,000 within a year. But after we have the system, I can directly tell him that we have a lot of loyalty customers who purchase more than 20 bills within 1 month. They purchase a lot. And after I have the data insight about the customer, I can tailor-make more and more benefit like promotion, campaign, and also, let's say one of our loyalty customer, she purchased a lot of product from us. And when I said, I can provide you the additional discount, what did she say? She said, no, I want something exclusive, just only me to have it. So without that data inside the system, how can I know that? So I just roll out the get benefit for our customer like the red box, and you can explore at our retail store at Bangkok as well. And you will see that after I roll out this communication directly to our customer, it's already sold out from Bangkok and also from other brands across the Bangkok. So this is because of the data inside the system that made me understand more and more about the customer behavior and also the need of the customer as well. Right. That's very interesting. I mean, the way you manage your customers, the way you understand customers, because at the end of the day, you so rightly said that your data is all the place, but the most important thing is you keep your golden record, which is your customer. And the way you have what you have explained to us and to the audience is the way you build your customer loyalty obviously is through the data and understanding each customer and personalizing the selling. So how has the data-driven insight in Zoho CRM been a game changer for you? And for Jim Thompson, what has been the business impact for it? Because this one, after we have a lot of data, after we analyze the data, we understand more about the customer behavior and also the people in real time. When I mentioned about the real time, I use the report and also the analytic tools that is one present before my session. So with that data, I can understand that what is the best seller of my product, what is bad, and what if it's bad, what should we do with that? We cannot just keep inventory in our store, but what can we offer to the customer in order to reduce our inventory? So this is the things that the report and also the dashboard can help us in the future. Right. What intangible value does Jim Thompson gain from using Zoho CRM, and why is it important for your brand? Yeah. First of all, personalized experience. Without the data, we don't understand the customer. Everyone talk about the data, but how can we live innovate with the data? How can we use the data in order to increase our sales, increase our average sale per basket, help us to increase the conversion rate as well? That is the thing that we need. Another part is the data will help us
to collaborate together within the team. Because the person who take a look at the data is not only me, but also the CRM team, retail team, and also the management team as well. After we have the data, we can start the discussion in place. And also sometimes if we are going to have like a appointment or anything, we can also use this thing as part of the collaboration as well. And also the most important thing is increase trust. Because previously we have a lot of receipt based on one customer, but we never understand, okay, when the customer said, I purchased more than 300,000 already, can I have another discount? Okay, let me check about your purchase and everything. And suddenly 3 hours already, I don't have anything back to the customer. So with the data inside the single platform, we can get back to them based on the truth of the data. And then we can increase the trust. And if they come back with the complaint or anything, we have the history tag back. We don't have to ask for the receipt. And last but not least, we can increase our brand loyalty. Because we take care of our customers, same as the way we take care of ourselves. And that is the key thing that Kun Frank and also our company would like to engage more and more with the customer. So yeah, I mean, very interestingly is personalization once again, and beyond expectation customer service, because obviously your brand is catering to niche market, and the way you're handling the customers with the data that Zoho is able to provide. On the other note, first of all, thank you very much to share your insight and experience. I believe there are many people over here who may have a question in their mind that how do they get started with the transformation experience or CRM experience and you have a lot of experience on that. So could you enlighten us? This is just the last question. Yeah, no worry. I think this question is the most important thing to everyone if we are going to have a CRM system. Who is our customer? Where is the data? If we know that where can we gather the data, we will know that how can we implement the CRM. The CRM is not just only for the loyalty program or the rewarding, but also this can help you for the B2B customer as well, like the corporate sale. So if you have like a corporate purchase or anything, you might not visit them just only one time, but you may need to call them more than 10 times in order to close your sale. But the main issue is, what if your sales associate leave or they are on leave? How can you transfer the task to the new person? And how can you make sure that all the things are all together in there? So the first requirement from here is, where is the data? What is your flow? And who is your vendor? If you have the right vendor, they will answer all those questions for you. Thank you very much. Thank you very much, Kun Thitinan. It's a pleasure to have you with us, and I hope and I'm very sure it's very insightful to learn a lot of new things from you, as always. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you for inviting me. Thank you, Shahab. Thank you, Titina. Okay, so with that, we are actually done for the day. I do apologize because we were delayed from the start. Can I just check, does anybody on the ground have any questions for Zoho or AquaOrange right now? So everybody knows Zoho, everybody's going to buy Zoho now? Because no one's asking any questions, so I'm going to assume that's going to be the case. So yeah, feel free to ask in Thai and ask in English. Vic will try his best to answer in Thai, and I'll try my best to answer in English. Yeah, I'll try. Right? Yeah. No, so if there aren't any questions, then we can actually break for lunch. Even during lunch, maybe you feel more comfortable to sit down with us and the AquaOrange team, and you can ask your questions there as well. So just one final time, no questions at all. So we can all assume next week you're all going to sign up for Zoho products. Oh. Just wondering, maybe after this you don't need to mention the name to discuss whether you have any other use case for the real estate, especially residential.
especially for Residential. residential. Allow me to answer this question to begin with. Sorry, I mean, okay. So what we have worked in the past with real estate companies in Thailand specifically is an end-to-end solution starting from when the builders build their building and then there's a showroom where they use a CRM tool, they use an iPad to fill in the data of the customer. That's number one. And most of these clients come back to me and tell me that we have a set of investors that we would like to sell our products to. So they have their own database, which is in the CRM. So they generate reports saying that what are the list of customers who are interested to buy in this area, this sort of properties. So that's something that we have implemented in the past. Apart from that, we have also implemented system whereby the client has any issues with the community or so to say Khongkan, that they want to raise a ticket. So the Khongkan would raise a ticket, solve their problem. Apart from that, the integration between omni-channel where the client can connect directly through line and somebody, a live chat or an agent can respond back to the customer. So not from the development side, project management side, but from the sales and operational and after sales support side. That's something which is definitely something we have done in the past. Yeah. I hope I've answered your question. Is it commonly used in Thailand? Wondering whether is it commonly used in Thailand now? Well, AquaOrange has implemented in different industries. So I can't name the customer, but we have two customers on the real estate side, and we are getting very close to sign up one of the largest customer in real estate developer in Thailand. So I would say it's a very important tool because you have a single source of truth in terms of your customer. Like Khun Good said that, Khun Thithanak said that, your customer is your key. So you have your property and you have your list of customers who are going to buy it, and you collect that customer data, you promote, you reach out to them at the right place, at the right time, and the right way. That's very important for the customers now because they want to feel important. They want to feel that the developers or the real estate agents are taking care of them with their preferences. So a simple example, a family of three, let's say my family is a family of 5 people, so we definitely need 4 rooms. I wish I could stay separately with my wife in the same house, but it doesn't work that way. So you have the right data for the family. You have the right information of the preferences. Now, just giving a very small example from my experience, a friend of mine moved near King's College because his kids were going to King's College. So his preference were near King's College, in Ramatree area, looking for a landed property. Now, if you have a database or something like that, and imagine you're a developer, you build up something, you know your list of customers. So asking me if it's a very good, yes, that would really reduce your cost of marketing because you already have a customer in place. Yeah, thank you. I think seems to be like an alternative choice comparing to the other program, which is I'm not going to mention the name, but we're looking for something like on a subscription base where we have all the update of the application and program. Okay. Yeah. So we also have implemented in other countries, so I'll have Trishit explain it. Go ahead. Yeah, so I think, thank you, great question. Let's just break this down. Lead collation and nurturing from a real estate inquiry perspective is the number 1 step. There are multiple ways we are getting leads in. Social media, third-party sites, brokers, our own ad campaigns, banners, events, so on and so forth. Getting all the leads and inquiries into a central place which can be actionable is step 1. Let's start with that. Once we have that data in the system, there is a relation of that data with the spend that you have done. So what you get? You get an ROI. Doing an event, what's the outcome? How many inquiries did I get?
Second step, we are not only selling directly as a brand, we are also selling it through brokers. We are also selling it through referrals. Now these are interesting and important components of the industry. While you do that, you want your broker, your referral to have an access to the portal with limited visibility. So the data coming from them is also centralized with your own database. Not only just the data of the inquiry, but the data of transaction as well, so that there is a seamless communication between the two. Now, once there is an inquiry, you will send out brochures, you will send out a proposal, you will send out more details about the property. That through a centralized system, so we don't scramble with multiple people and ask each other over email, can you send me this file? Versus it's in a central place, single click goes to the customer. There is a level of automation there where workflow can be defined. So if there is an inquiry that is received, the response should be within 8 hours. That's our policy as an example. We need to make sure that that happens. System would automatically send out a series of emails to the prospect so that prospect feels value. Because at the end of the day, all of which that we are doing is to enhance customer relationship, right? So now you've made a purchase. Once the purchase is, at this time of the purchase, property management is a most important aspect. What I mean by that is, how many condominiums do I have? What is the layout of the condominium? Who has put in the interest on which layout? Which apartment that they want? That data is also centralized. So all your salespeople have a single visibility so that one condominium is not sold by 2 people or promised by 2 separate people. Such an important aspect, right? So your sales team on the ground is super efficient. And this data is available also on the mobile phone, real time. So there's no confusion. Last thing that I would say is, once you have done that, there is a process for a family to get a house, which is very different than somebody buying a jacket, right? You need that customer support wherever the customer is. So whether it is online, whether it is on WhatsApp, whether it is on Facebook, whichever medium that customer wants their queries to be resolved, that needs to happen centrally. Zoho allows you to have a centralized dashboard so that you can respond on each query and not go to 5 different applications from a single place. After doing all of this, you have an extensive reporting mechanism to get understanding of your quarterly results, your understanding of your yearly performance, and most importantly, your salesperson's performance. Because I'm sure operationally you would have some incentives for your salespeople based on the sales they make. I hope that answers. Yeah, thank you. Thank you, very clear. Anyone else? Whoever asked the question gets iPhone 16 from Vic. I didn't promise that. Yeah, but any other questions? Otherwise, before I allow everybody to go for lunch, can we gather in the front together with the AquaOrange team as well? We'd like to take a picture. We're going to use that as a checklist to see how people subscribe to Zoho products next week. Yeah, can we come forward? Just take a picture in the front before Please, I release everybody here. Thank you. Actually.
ค่ะเดี๋ยวขอเป็น2แถวนะคะ เป็นด้านขอเชิญลูกค้าทีม AquaOrange ด้านบนด้วยนะคะ หรือว่าเชิญลูกค้าก็ได้ค่ะโอเคจะได้เก็บภาพให้ครบทุกคนนะคะไม่เกินเวทีนะคะโอเคค่ะพี่ลูกแล้วคุณเชิญบนเวทีได้เลยนะได้ไหมคะตะโกนพอไหมคะได้ค่ะร่างผักแล้วก็ตัดขึ้นไปอีกได้ไหมคะจะได้ทำแล้วคนที่ชิดเข้ามา บีบกัน โอเคครับตั้งระบบกล้องนี้นะครับ1 2 3 Smile Enjoy แล้วก็ enjoy นะ Yeah and one more video and everyone bye bye to the camera And one more in 3, 2, 1. Okay, thank you.